11, Taniela Liku ʻo Hihifo Fusimālohi. Fakafofonga Kakai Vāhenga Fili, Haʻapai, 12, Saimone Kapetaua Vuki. Fakafofonga Kakai Vāhenga Fili, Haʻapai, 13, ʻEsafe Hema Lātū. Fakafofonga Kakai Vāhenga Fili, Vavaʻu, 14, Moʻale ʻOtunuku. Fakafofonga Kakai Vāhenga Fili, Vavaʻu, 15, ʻAlani Petelo Tangitau. Fakafofonga Kakai Vāhenga Fili, Vavaʻu, 16, Viliami Uasike Lātū. Fakafofonga Kakai Vāhenga Fili, Niua, 17, Lataifaingataʻa Tangimana. ʻEiki Sea, fakataimi, ʻoku ou kole ke u toe fakaongo muʻa. Fakafofonga Nōpele fika ua Vavaʻu, ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa. ʻEiki Sea, fakataimi, ngataʻanga e tali ui e pongipongi ni, hangē ko ia ʻoku ke meaʻi, ʻoku ʻikai ke tali ui e tokotaha. Pea ko e toenga, houʻeiki fakafofonga ʻoku nau meʻa heni. Mālō ʻaupito ʻEiki Sea, fakataimi. Lava ʻetau tali ui, ko e taimi ē. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio Pouono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, pea mo e Fale ʻo Tupou. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu kia Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kau fakafofonga, houʻeiki nōpele kuo fili. Tapu mo e houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai kuo fili. ʻA ia ʻoku mou meʻa heni ko e mēmipa, houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ki he toʻu Fale Alea 2025, 2029. Tapu mo Haʻa Taufonua, tapu mo Haʻa Taki Lotu, tapu ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli, tapu mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi Fale Alea ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou kole muʻa ke fakaaʻu atu e fakatapu ki he kāinga Tonga kotoa pē, aʻu atu kiate kimoutolu e fakahohaʻa ni ʻi Tonga ni, mo muli na foki. Talangata ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke fakakakato ʻa e fatongia kuo tuku mai ki he motuʻa ni he pongipongi fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ʻoku lākoifie lelei pē ʻa ʻEne ʻAfio Tupou-ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei pē houʻeiki fakafofonga Fale Alea kuo fili. ʻOku tau fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi, koeʻuhi ko ʻene tauhi kuo fai ʻo tau aʻusia lelei ai ʻa e ʻaho mahuʻinga mo fakahisitōlia ko eni. ʻOku mahuʻinga fakahisitōlia e ʻaho ni koeʻuhi ko hono tuʻo fitu ʻaki eni ʻa hono fili ha Palēmia ʻi he faʻunga lolotonga hotau puleʻanga, hili ʻa e fakalelei fakapolitikale naʻe fakahoko ʻi he taʻu 2010. ʻOku tau kei fakamālōʻia ai pē ʻa e koloa ne tō ʻi he kuonga hono nima. Langi mamaʻo ʻa ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou Nima, ʻo ne momoi hono mafai fakakonisitūtone mo ʻene falala kiate kimoutolu, houʻeiki fakafofonga ki he Fale Alea, ke mou fili Palēmia ʻo e Puleʻanga Tonga. Tau fakamālō pea hangē ko e lotu lelei ʻo e pongipongi ni, ʻoku tau kau kotoa ʻi hono hūfia e ngāue mahuʻinga ʻo e ʻaho ni, ʻe tataki pē ʻe he ʻEiki. Kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ʻOku ou fie fakahā ke mou meaʻi, ko e fakataha makehe eni ʻa kimoutolu, houʻeiki fakafofonga kuo fili, pea mo e Sea Fakataimi, ke fakahoko ʻa hono fili ʻo e Palēmia fili ʻo Tonga ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e Konisitūtone. ʻI heʻene pehē, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke fakafuakavaʻi kimoutolu, ʻe toki fakahoko ʻa hono fakafuakavaʻi kimoutolu ʻi hoʻomou ʻuluaki fakataha Fale Alea ʻe hoko ʻi he hili ʻo e fili ʻo e Palēmia, pea mo e Sea ʻo e Fale Alea, mo hono tokoni. Naʻa ku ʻosi fakahoko atu ʻi ha tohi ʻa e founga ʻe fakahoko ʻaki ʻa e fili. Neongo ia, te u toe fakamaʻalaʻala atu pē ʻa e founga ʻe fakahoko ʻaki ʻa e fakataha ni. ʻI he hili ʻeku fakahohaʻa, ʻe fakaava leva ʻe he Kalake Pule ʻa e puha naʻe tau ki ai ʻa e ongo sila ʻoku ʻi ai hoʻomou fokotuʻu ʻo e kanititeiti ki he Palēmia fili. Pea ʻomi ʻa e ongo sila ko ia kiate au. Te u fakaava leva ʻa e ongo sila ʻo kamata mei he sila naʻe ʻuluaki ʻomai, pea te u lau ke mou meaʻi ʻa e fokotuʻu ʻi he tohi takitaha. Hili ko ia hono lau kotoa ʻo e ongo fokotuʻu, ʻe ʻatā leva kiate kimoutolu ke fai mai haʻamou fakamalanga fekauʻaki mo e ongo kanititeiti kuo fokotuʻu ki he lakanga ko e Palēmia fili. Te u ʻoange e ʻuluaki faingamālie kiate kinaua kuo fokotuʻu mai ko e kanititeiti ki he Palēmia fili, ke fai mai haʻana fakamalanga. Pea kamata pē mei he kanititeiti naʻe ʻuluaki ʻomai ʻa hono fokotuʻu. ʻE fakangatangata ki he miniti ʻe 1 ni maʻa e malanga takitaha. ʻE lava pē ke fakalahi atu ʻa e taimi ʻo ka fiemaʻu. Hili ia, ʻe hoko mai leva ʻa e malanga ʻa kimoutolu, ʻi he houʻeiki fakafofonga Fale Alea, ʻoku fie poupou ki he ongo kanititeiti naʻe fokotuʻu mai. Pea ʻe fakangatangata ʻa e malanga ko eni ki he miniti ʻe 10. Ko ia ko ha fakafofonga ʻoku fie malanga, kātaki mou anga pē ki ai, lomi ʻa e meʻangāue fakaleolahi, ke fakaʻilonga mai ʻa e maama kulakula, pea te ke toki meʻa mai ʻi haʻaku fakaʻatā atu ke fai mai hoʻo fakamalanga. ʻI he hili hoʻomou fakamalanga, te u ʻoange leva faingamālie ki he ongo kanititeiti ke fai haʻana fakamalanga tuku mo fakamāʻopoʻopo, ʻo kamata ʻaki e kanititeiti naʻe ʻomai fakamuimui ʻa hono fokotuʻu. Fakatatau ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e ngaahi fakataha ʻa e Fale Alea, ʻikai ngofua ke ngāueʻaki ha ngaahi lea taʻetaau, tukuhifo, taʻefakaʻapaʻapa, laukoviʻi lolotonga hoʻomou ngaahi fakamalanga. ʻI he lava lelei e ngaahi fakamalanga, te tau kiʻi mālōlō ʻi ha miniti ʻe 30, kae teuteu ʻa e Fale ki hono tufa atu hoʻomou pepa pāloti, pea fakahoko ai pē ʻa hoʻomou pāloti fakapulipuli. Ko e fili ko eni ʻe fakapulipuli ʻo fakatatau pē ki he tuʻutuʻuni ʻoku tohiʻi ʻi he lao ʻo e Konisitūtone ʻa hotau fonua ni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e fakataha ni, ʻoku fakaʻatā ai e ngaahi kautaha faiongoongo ke fakamafola hangatonu atu ʻa e fakataha ni ʻi he letiō pea mo e ope, ʻi he meʻa mai ʻa houʻeiki, pea aʻutaki atu foki ki he kakai kotoa ʻo e fonua. Koeʻuhi ko e pelepelengesi ʻo e pāloti fakapulipuli, ʻi he taimi ko ia ʻe fiemaʻu ke mavahe atu e kau faiongoongo mo e kau faitā ki tuʻa, pea pehē foki ki he kātoa e kau fakaafe, ʻi he hili pē ʻa e ngaahi fakamalanga kimuʻa hono fakahoko ʻa e pāloti fakapulipuli. Mou kātaki. Fakatokangaʻi ange houʻeiki fakafofonga, ʻikai toe ngofua ke ngāueʻaki ha ʻinitaneti pe ko ha telefoni toʻotoʻo ʻi loto Fale Alea ni, ʻi he lolotonga e taimi ko eni ʻoku fai ai ʻa e pāloti fakapulipuli. ʻOku ou fie fakamahino atu, ko e pepa pāloti ʻe tufa atu kiate koe ʻe tapu ke ke toe fakahā hoʻo pepa pāloti ki ha taha. ʻOku ʻikai ngofua ke ke faitā kimuʻa hono fakahoko e pāloti fakapulipuli, ʻe takai atu e kau ngāue mo e ngaahi sila Ke faʻo ai pē hoʻo telefoni tōtō, ʻo tuku pē ʻi muʻa. ʻI koe, ʻe kau kātoa e houʻeiki fakafofonga. ʻI he hili hono fakahoko hoʻo fili, te ke pelu hoʻo pepa pāloti ʻo fakatatali, ʻi he toki ʻoange hangatonu ki he kalake pule. ʻE tānaki ʻa e ngaahi pepa pāloti ʻe he kalake pule, ʻi ha puha ʻa ia te mou lī pē ki loto. ʻE fai ʻe he kalake pule ʻa e lau ʻo e fili ʻi hono tokangaʻi ʻe he ʻAtita Seniale. Pea te na fakahoko pē ʻa e ngāue ni ʻi loto Fale Alea ni, koeʻuhi ke mou meʻa mai pē ki ai. ʻI he lava hono lau ʻo e fili, ʻe fakahā mai ʻe he kalake pule kiate au ʻa e ola. Kapau ʻoku ʻikai maʻu ʻe ha kanititeiti ʻa e fili ʻoku laka hake ʻi he vaeua ʻo e ngaahi fili, te u toloi leva e fakataha ke tau toki fakataha hili ʻa e ʻaho ʻe ua mei heni. Pea te mou toe meʻa mai ke hoko atu ʻetau ngāue ki hono fili ʻo e Palēmia fili. Ko e fakataha ko eni, he ʻikai toe fai ha fakamalanga, ko e fili ʻataʻatā pē. Kapau ʻoku maʻu ʻe ha kanititeiti ha fili ʻoku laka hake ʻi he vaeua ʻo e ngaahi fili ʻi he fakataha ʻo e ʻaho ni, ko e tokotaha ko ia kuo mou fokotuʻu ko e Palēmia fili. Te u toloi leva e fakataha kau lele ʻo fakataufolofola, ʻo fakahoko ʻa e ola hoʻomou fili ki Heʻene ʻAfio ko Tupou Ono. Ko e lolotonga ko ia, tapu ke fakahā ʻe he kalake pule pe ko e ʻAtita Seniale ʻa e ola ʻo e fili ki ha taha. Ko ia ai ʻoku ou tapou atu kiate kimoutolu mo kimoutolu ko e houʻeiki fakafofonga, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa ʻi heni, ʻoua te mou hanga ʻo ʻeke ʻa e ola kia kinaua he lolotonga e taimi ko eni. ʻI hono ʻafioʻi ʻe he Tama Tuʻi ʻa e ola hoʻomou fili, te u foki mai. Hoko atu ʻetau fakataha, ke fakahā leva kiate kimoutolu, ke mou meaʻi ʻa e ola hoʻomou fili. Ko e hoko atu ko ia, ʻe fakaʻatā ke ʻi fale ni ʻa e houʻeiki fakaafe, pea mo e kau faiongoongo kotoa. ʻE toki hoko atu leva ʻetau ngāue ki hono fili ʻo e Sea ʻo e Fale Alea mo hono tokoni. Pea te u toki fakamaʻalaʻala atu ʻa e founga ngāue ʻe ngāueʻaki hono fili ʻo e Sea mo e tokoni Sea ʻo e Fale Alea, kimuʻa pea tau toki hoko atu ki he fatongia ko ia. Houʻeiki, ko e ngata ia ʻeku fakahohaʻa. Ka ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻi heʻeku fakahohaʻa ʻoku ʻikai mahino, ʻoku ʻatā ke fai mai ha fehuʻi ʻi he taimi ni. Sea. Tapu ʻe Sea. Tapu ki he kau fakafofonga, tēpile ʻa houʻeiki, pea ki he tēpile ʻa e kakai. ʻOku ou tuʻu pē Sea ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai ʻa e meʻa ʻoku ou maʻu atu, pea ʻoku ʻuhinga ʻene toʻo ʻeku tokanga hoʻo pehē he ʻikai ke fakafuakavaʻi kimautolu. Pehē tokua, ko e fakataha makehe eni. Fakataha ko eni Sea ʻoku fakakonisitūtone pē, ʻe kupu hono ua, hono fili e Sea fakataimi. ʻOku ou hohaʻa Sea he ko e kupu 50A, ʻoku pehē ni hono fakalea: Kuo pau ke fakanofo ʻe he Tuʻi, mei he kau fakafofonga kuo fili, ha Palēmia, ʻa ia kuo fokotuʻu atu ʻe he Fale Alea. Ko e meʻa ʻoku ne toʻo ʻeku tokanga Sea. Kuo pau ke fokotuʻu ʻe he Fale Alea. ʻOku ʻikai ke fuʻu fuoloa mei heni ʻeku hū mai ki he fale ni. Naʻe ʻikai ke ngofua ke u lea he Fale Alea, kae ʻoua leva ke fakafuakavaʻi au. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻohake tokanga Sea, he ʻoku ou ongoʻi ko e laumālie ʻo e fatongia mafatukituki ʻo e ʻaho ni, ke fakakau e ʻOtua ʻaki ʻetau fuakava. Ke tau fai moʻoni ko hotau fatongia ʻo ʻomai e lelei fakalūkufua. Ka ʻoku ʻikai ko ʻetau ʻasenita. Ko ia ʻoku ou hohaʻa atu ai Sea, koloa pē ke ʻoatu ʻeku hohaʻa, ko e hā e tuʻutuʻuni māʻolunga e feituʻu na. ʻOku ou tokanga he ko e konisitūtone ʻe toki fokotuʻu atu e Fale Alea ki Heʻene ʻAfio. ʻI heʻene tuʻu he taimi ni teʻeki ke lau eni ia ko Fale Alea. Kae ʻoua leva kuo fakafuakavaʻi ke tau fai moʻoni. Mālō Sea. Mālō ʻaupito Fakafofonga Tongatapu 7. Ko e maʻu e motuʻa ni, ʻo pea hā pē ʻi he konisitūtone ʻa e fakalea ʻa e ngaahi fuakava. Fuakava ʻa e, ʻi he kupu tatau pē fuakava e fakataha tokoni, houʻeiki fakataha tokoni, fuakava e houʻeiki kapineti, mo e fuakava ʻa kimoutolu houʻeiki fakafofonga ʻo e Fale Alea, mo e ngaahi feituʻu. Ko e fuakava ʻa houʻeiki fakafofonga ʻo e Fale Alea, ʻoku ʻi he maʻu e motuʻa ni. Kuo maau e sea, mo e tokoni sea. Fili e fakataha ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku tuʻutuʻuni pē ia e konisitūtone. Ko hoʻomou mafai ʻi he konisitūtone, pea ʻoku tokoni ʻa e sea fakataimi, ke fakakakato ʻa e mafai fakakonisitūtone ʻo kimoutolu. Ka ko e maʻu ia fakafofonga, ko e fakafuakava ʻoku fai ia ʻi he fakataha ʻa e Fale Alea anga maheni, hili ʻa e fakanofo ʻa e sea mo e tokoni sea ʻoku mou fili he ʻaho ni ke ʻave ki Heʻene ʻAfio. Mālō ʻaupito. Sai, ʻio. ʻA ia, ʻe Sea, kātaki pē ke toe tuʻu. Ko e fokotuʻu ko ē te tau fai he ʻaho ni, fokotuʻu ia mei fē? He teʻeki ke Fale Alea e fale, kei fakafofonga fili pē. Ko e fakataha pē eni ʻa e Fale Alea ʻoku ongoʻi pē au, he ko e talangofua pē eni ia ki he konisitūtone. Toki ʻosi pē eni e fili. Toki ʻosi pē eni e fili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha sea ia. ʻIkai ke ʻi ai ha palēmia. ʻOku hanga leva ʻe he konisitūtone ʻo fakamafai ʻEne ʻAfio ʻi he fakataha tokoni ke fokotuʻu e motuʻa ni, ke u lele mai ʻo tokoni atu kiate kimoutolu, ke tau hanga ʻo fakakakato e meʻa. He ʻikai ke lava ʻa e ngaahi uouo ʻa e Fale Alea kae ʻoua leva ke maau ʻa e sea, pea maau mo e palēmia, pea fakanofo. Toki hoko leva ia ki he ngaahi fakataha. Ko ʻetau hili pē tautolu ko e tuʻutuʻuni ʻa e konisitūtone. He ʻikai ke u lava au fai ha meʻa kehe mei he tuʻutuʻuni ʻa e konisitūtone, fakafofonga. ʻOku ou kole atu. Tama e Feituʻu na ʻEiki Sea, mālō e laumālie ki he pongipongi ni, ko e fetokoni atu pē Sea, ko e poupou atu pē ia, moʻoni pē tataki e Feituʻu na fakatatau ki he tohi tuʻutuʻuni ko ē ʻa e Fale Alea ʻi he kupu 4. ʻA ia ʻoku pehē, ko e fili ko ē palēmia mo e ʻEiki Sea, kuo pau ke ui ha fakataha ʻa e kau fakafofonga fili. Fakafofonga fili, teʻeki ke fakafuakavaʻi ia Sea. ʻE tuʻutuʻuni ia. Mālō ʻEiki Sea, poupou atu. Pau ke ke ʻi ai ha fehuʻi mo fakamalala, ko Sea, kātaki pē he ʻoku ou fokotuʻu atu ke toe kumi ha faleʻi fakalao. Koeʻuhi ko e mafatukituki kiate au e kupu ko ē ʻi he konisitūtone. Fokotuʻu atu ʻe he Fale Alea. Ko e fatongia ʻoku ʻi he Feituʻu na Sea ʻoku ke maʻu e mafai fakakonisitūtone, ko e Sea ʻo e Fale Alea. Ke ke hanga ʻo liliu e fale ni mei he kau mēmipa fili ke Fale Alea. Pea ko e fokotuʻu ko ia ʻo e palēmia ke ʻave ki Heʻene ʻAfio, ko e fokotuʻu atu mei Fale Alea. ʻIkai ko e kau fakafofonga fili. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fokotuʻu atu Sea, mahuʻinga pelepelengesi e matapā ko eni ʻoku tau fononga ai, he ko ʻetau fatu eni e fonua ke fai moʻoni. Sea, ʻoku ʻikai ke u hanga mahinoʻi pe ko e hā e laumālie hono ʻai, ʻosi ʻetau talanoa kau ki fonua ne tuki, tuʻi ʻōseni. Pea aʻu mai ki he taimi ke tau tisaiti ai ha taki, ke ne tataki pea ʻave ki ai e falala ʻEne ʻAfio mo e kakai. Pea tau ʻai tautolu ke fakapulipuli. ʻO tau fetuli holo tautolu he ngaahi laumālie ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku fenāpasi mo e anga fakataumuʻa ʻo e konisitūtone, ne lalanga e moʻoniʻi meʻa ʻo e lotu fakakalisitiane, Sea. Mālō. Mālō. Tapu ki he Feituʻuna Sea, ko Pole Pavia. ʻA ia pē ko e ʻEiki Mēmipa Fale Alea Tonga, Sea, ke fakapapālangi ʻaupito au ki he poini ko eni ʻoku ʻomai ʻe Tongatapu 7 ʻe Sea, ka ʻoku ou kole pē ke lau atu e anga tuʻutuʻuni ko ia ʻa e Fale Alea, kātaki pē. Ko e kupu 4 pehē: Vahe ʻuluaki, fili ʻo e Palēmia mo e ʻEiki Sea. Kupu ʻuluaki, kuo pau ke ui ha fakataha ʻa e kau fakafofonga fili ʻa e kakai, pea mo e kau nōpele, ʻo fakatatau ki he kupu 50A ʻo e Konisitūtone, pe ko ha faʻahinga taimi pē ʻoku ʻatā ai ʻa e tuʻunga ko e Palēmia, ʻEiki Sea mo e Tokoni Sea. ʻA ia ko e fakapilitānia Sea, fakamolemole pē kapau ʻe lau atu, ʻoku ʻuhinga ia ko e elected members. Teʻeki ke fakanofo ia. Ko e anga e tuʻu ko ē ʻa e tuʻutuʻuni. ʻOku ʻikai ke pehē mai members. Mahino ʻaupito fakafofonga, mahino ʻaupito tokoni pea ʻoku ou fakamālō atu. Pea ʻoku mahino pē tuʻutuʻuni ia ke tau fai. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe ha meʻa ia heni ʻoku ne tuku hifo ʻi ngeia ʻo kimoutolu. Ko e tuʻutuʻuni pē eni. Kuo tali pea kuo angamaheni ʻaki hono fai ʻaki e fatongia ko eni. Tuʻo tolu eni kuo lele mai ʻo fai fatongia ko eni, founga pē eni ʻoku ngāueʻaki. ʻOku ou kole atu Tongatapu 7. Heʻikai ke tau lava ʻo liliu ha meʻa mei he meʻa ʻoku tohi. ʻOku ou kole atu ke tokoni mai ke tau ngaʻunu. Mālō Sea. ʻOku kiʻi fehuʻi pē ʻaku ia. Fakatatau ki he tuʻu ko ē ʻa e Konisitūtone. Mahino kiate au e tuʻutuʻuni ia. Tuʻutuʻuni ʻoku ʻi ai pē mafai ʻa e Feituʻuna ke waive e founga ngāue ʻa e Fale ni. Ka ko e ʻuhinga atu, ko e fehuʻi atu. Kuo pau ke fakanofo ʻe he Tuʻi mei he kau fakafofonga kuo fili ha Palēmia ʻa ia kuo fokotuʻu atu ʻe he Fale Alea. Ko ia. Fehuʻi. Ko e fokotuʻu ko ē te ke meʻa atu mo ia ki Heʻene ʻAfio. Ko e meʻa atu mo ia mei fē? Ko e Fale Alea eni. Mālō. Te tau lau eni ko e Fale Alea, he ʻoku ou manatuʻi Sea naʻe taʻofi kimautolu ke mau lea he Fale ni, kae ʻoua leva kuo fakafuakavaʻi, ka ke hoko ko e mēmipa ʻo e Fale Alea. Sai. ʻOku ʻi ai e fokotuʻu Sea. Ke u tali atu. ʻOku ou ʻamanaki pē ko e tali ko eni ʻe feʻunga, ē? Ko e Palēmia kuo fokotuʻu he Fale Alea. Ko e Fale Alea, ʻoku ʻi ai ʻene fakataha lalahi ʻi heʻeku maʻu. Ko e Fale Alea angamaheni ʻa kimoutolu ia. Mo e Sea, mo e Tokoni Sea, mo e Palēmia, kuo fakanofo. ʻO Fale Alea pē, ka ko e Fale Alea angamaheni. ʻOku ʻi ai leva mo e Fale Alea, ʻoku ui ko e Fale Alea special pē, Fale Alea makehe, kei Fale Alea pē mo ia. Angamaheni ē, makehe ē, ko e ongo Fale Alea pē. Ko e ʻaho ni, Fale Alea makehe. Ko e tuʻutuʻuni mai hotau fatongia. Ko e kakato ia ʻa e Fale Alea. Ko e taimi pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Sea, mo ha Tokoni Sea, mo e Palēmia, ʻoku tau Fale Alea makehe. Ko ʻene kakato pē Fale Alea angamaheni. Fakafofonga, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino atu. Mālō Sea. Mālō. Sai, ʻoku ou fakamālō atu he tokoni ko ia mo e femahinoʻaki ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fehuʻi. ʻOku ou kole leva ki he Kalake Pule, me kātaki ʻo fakaava e puha, ʻo faʻo ai hoʻomou ongo fokotuʻu, pea ʻomai e ongo sila kiate au. Ko e sea lion naʻe ʻuluaki ʻomai. Ko hai pē ke u lau atu he moutolu. Pea ko e fokotuʻu eni, ʻaho 4 ʻo Tīsema 2025. Lord Tagiʻovānukanuka, Sea Fakataimi ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻŌfisi ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, Nukuʻalofa. Lord Tagiʻovānukanuka. Fokotuʻu ʻo e fakafofonga Fale Alea kuo fili ko e kanititeiti ki he Palēmia fili. ʻOku ou fakaʻapaʻapa mo fakahoko atu ʻi he tohi ni, ʻo fakatatau ki he lao ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga, ʻa e fokotuʻu ʻo ʻAisake Valu Eke ko e kanititeiti ki he Palēmia fili ʻo e Puleʻanga Tonga. ʻOku ou ʻamanaki ʻe tali lelei ʻe he feituʻu na ʻa e fokotuʻu ni. Fakaʻapaʻapa atu, fakamoʻoni ki ai, hingoa fakamoʻoni ʻo e fakafofonga Fale Alea kuo fili, ko Tevita Fatafehi Puloka. Ko e fokotuʻu ia, pea ʻoku poupou ki ai ʻa e fakafofonga ʻe toko ua ʻoku na fakamoʻoni ki ai, ko Sēmisi Sika, pea mo e fakafofonga hoko ko ʻAlani Petelō Tangitau, fakamoʻoni ki ai, pea ʻoku fakamoʻoni ki ai mo e kanititeiti ki he lakanga Palēmia fili ko ʻAisake Valu Eke. Houʻeiki, ko e sea lion naʻe ʻuluaki ʻomai pea ʻoku kakato ʻa hono fakaikiiki ʻo fakatatau ki he Konisitūtone. Mālō. Ko e sea lion hono ua. ʻAho Tuʻapulelulu 10 ʻo Tīsema 2025, Lord Tagiʻovānukanuka, Sea Fakataimi ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻŌfisi ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, Nukuʻalofa. Ko e fokotuʻu ʻo e fakafofonga Fale Alea kuo fili ko e kanititeiti ki he Palēmia fili. ʻOku ou fakaʻapaʻapa mo fakahoko atu he tohi ni, fakatatau ki he lao ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga, ʻa e fokotuʻu ʻo ʻEiki Nōpele Fakafanua, Fakafofonga Nōpele Haʻapai, ko e kanititeiti ki he Palēmia fili ʻo e Puleʻanga Tonga. ʻOku ou ʻamanaki ʻe tali lelei ʻe he feituʻu na ʻa e fokotuʻu ni. Fakaʻapaʻapa atu, fakamoʻoni ki ai ʻa e fakafofonga ko Viliami Uasikē Lātū, pea poupou ki ai ʻa e fakafofonga 17 Toumoʻua, pea mo e fakafofonga ko Lord Tuʻihangana, naʻa ʻosi fakamoʻoni kotoa ki heʻenau fokotuʻu mo e poupou, pea kuo ʻosi fakamoʻoni ki ai mo Lord Fakafanua, ko e kanititeiti ki he Palēmia fili. Kakato pea mo e ngaahi ouau, fakaikiiki ʻo e tohi ko eni, fokotuʻu ko eni, ʻo fakatatau ki he Konisitūtone. Sai, hangē ko e fakahoha ne u fai, ʻoku tau hoko atu ki he ngaahi fakamalanga. ʻI he fakamalanga ne u fai, ʻange ʻuluaki faingamālie ki he ongo kanititeiti, ki he Palēmia fili, pea te u kamata mei he sila naʻe ʻuluaki ʻomai, kanititeiti ko ʻAisake Valu Eke. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Kingi Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala, mo e Pilinisesi Kalauni Sitaleki Takala, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku ou fakatapu ki he ʻEiki Sea Fakataimi ʻo e Fale Alea, Lord Tagiʻovānukanuka. ʻOku ou fakatapu atu ki he Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili mo e houʻeiki fakafofonga, houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. ʻOku ou fakatapu mavahe eni kia Lord Fakafanua, koeʻuhi ʻoku ma kau fakataha ʻi he fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea mo e talamonū. Pea mo e ʻofa. Ka ʻoku ou kole ʻEiki Sea ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato kuo ke aofaki, kātaki ke motuʻa ni ke fakahoko ʻa e fatongia ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene kei fakamonūʻia Tonga, mo ʻene kei tauhi ʻa Tonga. Ko ʻene kei fakalakoifio lelei ʻa ʻEna ʻAfifio mo e Fale ʻo Haʻamoeofa. Houʻeiki ʻo e fonua mo e kakai ʻo e fonua. Pea pehē kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa heni, Fale Alea ni ʻi he ʻaho ni. Kau ngāue, ngaahi hoa ngāue mo e ngaahi kupu kehekehe. Pea mo e kakai kotoa ʻo e fonua ʻoku mou meʻa mai. Kātaki ke motuʻa ni ke fai fakahoha ko ē. Ko hono ua e fakafetaʻi. Tuʻi nima pea mo e Fale ʻo Haʻamoeofa. Koeʻuhi ko e liliu fakapolitikale 2010. Naʻe ʻomai e mafai, tau ʻi heni he ʻaho ni, ke fili e Fale Alea ha tokotaha pē meiate kinautolu ʻEiki Fale Alea, ke hoko ko e taki mo e palēmia, ngāue fakasevāniti maʻa e fonua. Pea ko e ʻuhinga ʻeku ongoʻi monūʻia pea mo e ongoʻi mafatukituki mo e angaʻi ongo fakatōkilalo moʻoni. Koeʻuhi ko e tuʻu atu pē au ko e motuʻa tuʻa eni. Ka naʻe fakaʻatā pē ʻe Haʻamoeofa mo e houʻeiki e fonua ke mau kau ʻi he ʻaho ni. Ka naʻe ʻikai ia, ʻikai te mau ʻi heni he ʻaho ni. Ka ʻoku fakafetaʻi lahi, ko e faingamālie ko ia. Sea, ko e fatongia mo e kiʻi fakahoha ʻoku ou fai. ʻUluaki pē, ʻoku ou kole fakamolemole naʻa ha lea ʻe tō ki tuʻa. Tautefito pē ki he fakafofonga loto fakafonua. Haʻapai foki, Haʻapai, Haʻapai. Ka ʻoku ou kole fakamolemole naʻa ha lea ʻe tō ki tuʻa. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa ʻaupito. Ko e fatongia ʻoku lahi. ʻO pau pē ke fai hano lave e ngaahi tafaʻaki. ʻIkai toe ha ʻuhinga kehe ia. Ko e ʻuhinga pē ko e lelei ʻa e fonua. Ka ko e vakai te u fai fakahoha ko eni. Fakatefito eni he ʻosi e māhina ʻe 10 ʻa e fai fatongia fakasevāniti ʻa e houʻeiki kapineti, talu pē mei Sānuali ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko e vakai ko ia, fakatefito ia ʻi he vakai ki muʻa. Ka toki fai fatongia ko ia ʻi hono vakai e ngaahi liliu fakaʻekonōmika mo e ngaahi liliu fakapolitikale mo e ngaahi liliu fakasōsiale ʻene tukuʻau mai ʻa e fonua aʻu mai ki he ʻaho ko ia. Pea mo ʻemau vakai ki loto ʻi he ngaahi meʻa naʻe fakahoko, mo e ngaahi meʻa naʻa mau fakahoko. ʻOku mau tui ke aʻusia e kaveinga ko ia, ko hono fakamāʻopoʻopo mo hono fakalelei ʻa e lolotonga, ka maʻu ha kahaʻu lelei ki he kakai ʻo e fonua. Ko e vīsone ia. Pea ko e ʻaho ni ia, ko e fatongia ko ia. Ko ia e makatuʻu mai fai meʻa vakai ʻi he pongipongi ni, mo te ongoʻi pē fakaʻapaʻapa kiate kimoutolu hono kātoa. Ko hono kosi ia ko e fatongia ko eni ko e palēmia, ʻi he fanga fakatapu, ko e taki e fonua. Pea ko e fatongia ia ʻoku tuku mai ia kiate kimoutolu houʻeiki he ʻaho ni. Pea ko e fehuʻi, meʻa ni te tau fili ha taki motuʻa, pe ko ha taki foʻou. Ko e lau ʻa e motuʻa ni ka, ʻoku ʻikai ko e fehuʻi ia. ʻOku ʻikai ko ha taki motuʻa, ʻoku ʻikai ko ha taki foʻou. Ko e fehuʻi taki lelei. Ko fē te mou fili ha taki lelei ke ne taki ʻa e fonua ko ē. He ko e hā e taki lelei? Ko e taki lelei, ko ʻene taumuʻa ngāue, ko e puleʻanga mo hono kakai. He ko e meʻa naʻe fakahuafa ki ai Tō Folofola, Tupou ʻUluaki Fā, he ʻomai e konisitūtone 1875. ʻOfa Fale Alea pea mo e fonua, ke mou monūʻia, mou fiefia, e konisitūtone. Pea ʻikai ngata ai. Pea fai e ngaahi ngāue ko ē, ko ʻeku lelei fakafoʻituitui mo e fāmili, ka ko e lelei fakalūkufua. Ko e taumuʻa ia, ko ʻete haʻu ki he puleʻanga, ko ʻete kaveinga ngāue ia, ko e lelei ʻa e kakai. ʻE kehe ʻaupito ia. Kapau ko ʻete haʻu ko ʻete kaveinga ngāue ko haʻate pisinisi, pe ko ha meʻa ko ha kulupu. Kehe ʻaupito ia. He ko hono ʻuhinga eni, ka te haʻu mo ha faʻahinga fakakaukau, ko e pisinisi, pe ko ʻete kau ai, pe ko ha toe meʻa kehe, te te ueʻi kotoa e ngaahi fakalelei kotoa pē ʻe fai, koeʻuhi pē ko e lelei. Ko e taha ia ʻoku ou pehē ko e pule lelei. Ko e pule lelei ko e fakakātoa ivi, ʻatamai mo e laumālie pea ngāue fakataha koeʻuhi ko Tonga. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia heni. ʻOku ou laveʻi pē ngaahi meʻa, ʻoku ou tui ko e fili te mou fai, fili e loto taki lelei. ʻOku ou tui ko hoʻomou vakai pē ki he ʻaho ni. ʻIkai ko ha taha ke haʻu mai ʻo pehē ʻoku ou vakai. Taimi ko eni māhina ʻe 10, ʻoku ou nofo ai he fatongia fakasevāniti. Ko e taki ko e mohu fili atu. Ko e ngaahi fuʻu project ʻoku ō mai. Tala mai ʻoku sai ē mo e meʻa ko e passport mo e hā fua. Mo e fuʻu paʻanga ʻe piliona tala mai ʻa e project. Naʻa mau fou mai mautolu he ngaahi puleʻanga he ngaahi meʻa tatau. Mau vakai. ʻOku ʻikai ke hoa ia. He ko e meʻa ko ē ʻoku mahino, ko e meʻa ko ē ʻoku fehuʻi ʻe he kau sio māmuli, ko e taki ko ē e fonua ʻuluaki, ko e taki ʻoku monū ʻoku ne tokangaekina meʻa he fonua. Ka ko e konga fuʻu lahi foki ia ʻenau sio mai, ko e taki ʻoku ne ʻilo ko e meʻa ʻoku ne fai pe ʻikai. Ko e anga foki ʻenau fakakaukau. Ka nau pehē sai tau feinga haʻatau monūʻia. Ka ko e meʻa ʻoku vakai, ko e lahi atu e ngaahi meʻa he vahaʻa māhina ʻe 10 ko ē. Ka ʻoku lava pē ʻo ngāue fakataha mo e puleʻanga ʻi hono fakapapauʻi ko e ongoongo e fonua ni ko e koloa mahuʻinga taha pē. Ke ongoʻi ko e ongoongo e fonua ni ʻoku falalaʻanga. Ko e ongoongo ʻo e fonua ni ʻoku falalaʻanga ki he ngaahi hoa ngāue mo kitautolu. Ka ko e meʻa lahi, ko e taki, ko hono fatongia ki he lelei ʻa e fonua. Ka ko e fanga kiʻi meʻa kehekehe, ka ʻoku te nofo ʻi he fakalūkufua. Ko e meʻa naʻa ku fou mai hala ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻoku ou pehē ʻoku ou fakamāʻopoʻopo, ʻoku ʻikai ko e taki motuʻa, ʻoku ʻikai ko e taki foʻou, ko e taki lelei. Ko e taki lelei, ko ʻene taumuʻa maʻa e kakai. Pea ʻikai ngata ai, te te falala ki he ʻEiki, he ko e fuʻu mafai lahi. Kae lava ke te afe kita ki he ngaahi vai hala. Ko e meʻa mahuʻinga ko ē ʻetau falala ki he ʻEiki. Te ne pukepuke kita. He ko e fuʻu mafai. He ko e meʻa pē te ne lava pukepuke kitautolu ʻi he meʻa ko ē. Ko e taki lelei Sea, ʻikai ngata pē he pule lelei, ʻoku ne fakatonutonu e meʻa ko ē ʻoku hala. Maha taimi ko ē naʻa mau hū atu ai ʻi he puleʻanga ko eni ʻoku ou fakamālō lahi ʻi he falala naʻe fai. Ngaahi meʻa naʻa lahi mau fakatonutonu. Tuʻunga vā ngāue pangikē fakalakalaka mo e pangikē pule. Naʻe hopo naua. Fakafetaʻi pē ke u lipooti atu he ʻaho ni. Solova e meʻa ko ē ʻoku ke te vahe. ʻOsi. Holomui e lao, ʻikai ke toe fai fakaʻilo ʻoku na ʻosi vā lelei fakatonutonu fakalao. ʻIkai ke ha makatuʻunga he koeʻuhi, pangikē pule mo e pangikē pule. Pangikē pē ʻa e puleʻanga. ʻIkai ke totonu ke nau kē nautolu he, ka nofo e puleʻanga ʻo solova. Ko e ʻuhinga ko e fuʻu pangikē ko eni ʻo e fonua ko e langa fakalakalaka, meʻa mahuʻinga ia. Pea mo ʻosi ʻomai hono kau pule foʻou, ʻomai pea mo hono fakalahi mai kau talēkita foʻou pea ʻosi ʻomai mo hono palani foʻou, fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e pangikē ko ē. Pea kuo kamata fengāueʻaki mo e pangikē ʻa ʻĒsia. Toe restructure, toe fakalelei. Taha e ngaahi fakalelei ko eni. ʻAi pē hono fatongia langa fakalakalaka, development. Mo hono fakangāue, commercial. Kamata ia. Fokotuʻutuʻu ko eni he lele he māhina ʻe ono ko eni, mavahe. Fakamavaheʻi kinaua, ʻuluaki, fakamālohiʻi mo e lao. Ko hono tolu fiemaʻu ke te fakapaʻanga lahi ki heni. Ke lava he pangikē ʻo matauhi. Pea vakaiʻi mo ʻene tuʻunga ngāue, ke lava fai hono fatongia ki he kakai e fonua. Fakatonutonu e meʻa naʻe hala. Fakamanatu ki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga mo e ngaahi pisinisi, mo e ngaahi kautaha ʻa e puleʻanga. Ko e meʻa ʻa e puleʻanga, pea ʻe aofangatuku ʻa e puleʻanga he ʻikai ke fai ʻaki, ʻa e fai kehekehe ʻi loto he ngaahi poate ko eni. Meʻa ʻa e puleʻanga. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻa mau fai. Ko e ngaahi meʻa naʻa mau fakatokangaʻi. Lele lelei e ngaahi ngāue ni, fakaʻofoʻofa. Ko e fakamāʻopoʻopo ia. Fakamāʻopoʻopo, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku lelei, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunga tāmaki. Fakamāʻopoʻopo hangē ko e meʻa naʻa ku lave. Ko hono ua. Mau vakai atu e ngaahi meʻa naʻe tuʻunga tāmaki, mau pehē naʻe taʻefakalao. Mau ʻosi ʻave ko e ngaahi ke anti-corruption. Ke nau fai e ngāue ko ia. Mau kei lele atu ai. Ka ʻoku ou manavasiʻi, ka liliu e meʻa ko eni ʻo toe haʻu ʻeku hili mo ʻeku tala ʻoku ou manavasiʻi ki he meʻa ko eni. ʻE ʻikai toe fakalelei. He ko e haʻu ko ē ha pule ki ʻolunga mo ha kau ngāue, kau ʻEiki Minisitā mei he kuohili mo e kahaʻu kehekehe meʻa ʻoku nau tui ki ai. Fakaʻofa e Kapineti ʻo e mo e fonua. Fakaʻofa. He ʻoku ou laveʻi pē au ʻemau ʻi loto. Ko e fili ha timi ngāue ʻoku mou tui fakataha, ʻo kau fakatataha, ʻo mou mate he meʻa taha. Ko e meʻa ia ko eni. Ko e fakakaukau ko e haʻu nofo ʻi ʻolunga pea ʻomai ngaahi kulupu ko ē, ʻikai ke ngāue ia. ʻOsi tesi ia. ʻIkai ngāue fakakaukau ko ia. Ka ʻoku mahuʻinga. Ka ʻi he taimi tatau tau lava fakafoʻou. Ko hono hoko. Aʻu mo e ngāue lao. Faitotonu. Anti-corruption. ʻO aʻu ē pē ke mau kau Kapineti foki. He ko e meʻa ʻoku tala ʻe he Kapineti. Tau poto he fai tuʻutuʻuni, pea tau poto he taliangi. Taliangi ki he hā, fai tuʻutuʻuni he hā, ki he lao. ʻOku ou fiefia, ko e meʻa ʻoku ou fiefia he kau naite kuo mou fili mai he Kapineti, ko e pehē atu pē, mau maʻu ʻetau lao, mavahe ki hē ka fai ngāue, ʻe sa fiefia. Ko e meʻa ia. Tau ō mai pē fai fatongia, pule pē lao ia pea mo e fonua mo hono ongoongo. Pea ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ou tui ko e meʻa, ʻikai ke hao e Kapineti ia, ko e motuʻa ni toki laka kamata. Ko fē feituʻu kamata taki lelei, ko au mo hai, Kapineti. Feituʻu ia, ʻa fē, taimi ni pē. ʻIkai ngata ai, toki hoko mai ki he ngaahi meʻa ko ē. Ko hono hoko, mahuʻinga ke fakapapauʻi mo tokanga ʻi Palēmia, koeʻuhi ko e ngaahi monūʻia ʻoku ne maʻu. Ke mahino fai hano tokanga kina. Ko e taha e meʻa ʻoku maʻu, tokanga kina mo e monūʻia Palēmia, mo e Minisitā Paʻanga, ʻoku maʻu ʻene kaati. ʻEne kaati foki ko e business, ko e debit card mo e credit card. ʻOku ou toki ʻalu atu foki koeʻuhi ʻoku ou maʻu e kaati, ʻoku ou fakaʻamu ki he fale paʻanga mo e ʻōfisi Palēmia, ʻomai ange lēkooti ʻeku folau naʻe toki ʻosi. Koeʻuhi ko e meʻa ko eni. He ʻoua naʻa ngalo ʻi he Palēmia, pea ngalo ʻi he kau ngāue, pea ke fai tokanga ki ai. Pea ʻomai ha lipooti fakamāhina ki he Kapineti, ke nau meʻa. Vakai atu, teʻeki ke fai ha Kapineti, teʻeki ke fai ha vakai tahinga he meʻa ko ē. Pea mo pē, kuo pau ke liliu e meʻa ko eni. ʻE ka ha feituʻu ʻoku fai fua ko au. Tautautefito Palēmia Minisitā Paʻanga. ʻOku kei fai e ngāue fakalelei ke fakatonutonu e meʻa ko ē. ʻE ua ko ua kilu mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e pē ngaahi fakamole ʻoku tali. Ko e ngaahi fakamole ʻoku ʻikai ke totonu ʻe pau fiemaʻu ngaahi lēkooti. Ka ko e poini heni. ʻE te fakapapauʻi ʻoku fai e ngaahi meʻa mo te monūʻia, ʻoku tokanga mai ngāue kau ngāue ki he pē fahano ʻa te mai. Meʻa he ʻoku fakatokangaʻi. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻi he taimi ni. ʻI hono fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fehālaaki, pea liliu. Ko hono fatongia hoko ʻo e taki lelei. Liliu e ngaahi meʻa ko ē, ke ʻoua ʻe ʻikai ke anga maheni ka ko e meʻa lelei fonu. ʻA e fokotuʻutuʻu patiseti naʻa mau ʻomai. Mau vakai ko e tala fononga mai patiseti e fonua ko ē. Ko e feinga pē ke palanisi. Nofo pē he lao mo e fāmi, mo e fakalotolahi ʻa e ngaahi pisinisi. Ka te ha paʻanga ke tokoni. Fuofua taimi mau pē, te hala motuʻa, pau ke tau ʻalu hala foʻou. Kuo pau ke tau tokanga. Ke meʻa pē ko eni kamata e taʻu patiseti ko eni. ʻAlu paʻanga 56 miliona ki hē. Poupou mai Pangikē ʻa ʻĒsia, nau ʻomai mo ʻenau silini 9 miliona ka pisinisi ko e fafine. Ko eni te nau ʻomai pea mo e ngaahi meʻa, tokoni mai pe pōniti. Ke lava tokoni. Ka ko e meʻa foki ia, mau vakai ko e hā ʻa e founga lolotonga, ʻoku ʻikai ke ngāue ia. Kuo pau ke haʻu ko ē mo e fakakaukau foʻou. Ko e tuʻu ko ē taimi ni fakafalala ki he ngaahi pangikē meʻa ʻoku ʻikai ke ngāue. Mahuʻinga, ko e hā e meʻa leva ʻe faitoʻo ki he meʻa ko eni. ʻA e fuʻu 400 miliona tuku pē ʻoku ʻikai ke fai hano ngāue. Founga innovation, ʻai bond market. Ka ko e ʻuhinga mau fakatafe market foʻou ko eni. Kamata ia ʻi he taʻu fānau ko eni. Koeʻuhi ke hā, mau uiui. Ko e taha ia langa fakalakalaka, pau ke institution mo e ngāue ke lahi, ke longomoʻui. Ka ʻoku ou tui ko e taha ia ngaahi meʻa mau liliu ia. Liliu lahi patiseti. Tuʻunga e ako. Teʻeki ke hā, talu eni he ngaahi taʻu lahi. Teʻeki ke hā, mau mai vīsone ko e hā ko e meʻa ʻe fakafalala ki ai ʻa e ako e fonua. ʻOsi tali Kapineti. Ko e kaveinga ngāue ʻo e halanga fononga ki he ako e fonua ni. ʻOku fakafalala he vīsone ko e ʻOtua mo Tonga ko e tofiʻa. Pea toki haʻu leva e ngaahi nāunau ako, pau ke ʻalu fakataha e ngaahi ako fakaongo ko eni, fakaliliu fakatekinolosia, haʻu ai tui, faith, haʻu ai mo e culture, pea ʻikai ngata ai. Ke ʻalu hohoa tatau, pea mo e kuonga, pea maʻu mo e ako kano lelei. Liliu ia ʻosi, kamata ai, ʻo kamata ke fānau e ngaahi ngāue ki he meʻa ko ia. Potungāue Moʻui ia. Mau ʻosi ʻave ki he ngaahi community. Liliu, paʻanga ʻave ki he 10 miliona ko e kamata. Ke ō e kakai, ʻikai ke ō mai ki heni. Ko e fakanaunau ia. Ko e fakaʻamu ia ke ʻi ai pē kakai ia. Ke aʻu ki he faingamālie. Kae ʻoua te nau pekia ha niʻihi pea ō mai. ʻOsi, kamata ai. Pea ko e meʻa fakalotolahi. Talanoa pea mo e Minisitā, ʻemau fakaʻamu. ʻOsi e taʻu 10 mei heni. Ko e ngaahi fatongia ko e tafa mafu fanga e fakatamu ngaahi meʻa ko ia, ʻe lava pē heni. Talamai, ʻio lava. Kapau ʻe feinga e kau ngāue ke nofo pē heni. Mo e tau pē ika ono pē, malava ia. Malava ia. Pea ko e taha ia e fokotuʻutuʻu maʻu ki he moʻui, ko e ako, ko e langa ngaahi ngāue lalahi, infrastructure. Taha ia e palopalema he mau vakai ko eni tōmui fakahoko ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki Sea, hala fakavakavaka kuo kamata. Kuo kamata ngāue ko ia. Ko hono hoko, toki vakai ha kova Vavaʻu, falemahaki, ko e talu ē ia 2014. ʻIkai ke lava ia. Toki vakai atu ko e ka ʻalu e meʻa ke tau hoko atu pau ke tau vakai, kau eni he meʻa ke fakavave hono priority ki ai. Ka fai mo faʻa ngāue, naʻa holo e falemahaki, ʻosi holongia ki ha taha. Kuo pau ke fai ngāue fakavavevave ki ai. Kuo pau ke taha ia e ngaahi meʻa. ʻE mau tokanga ko e meʻa ngaahi polokalama ngāue ʻa hono ʻohake ngaahi infrastructure. ʻE ko e meʻa ko e ngaahi langa lalahi eni. ʻEne fakalalahi, fakaava e ngaahi faingamālie ivi ngāue fonua ni. Ka ko hono hoko, ka ko hono tumuʻaki. Koloa kuo ʻomai he ʻOtua fakakoloa ki he fonua ko eni. Toutai, tahi mo e poto e kakai, mo e ngaahi ngāue kehekehe, viable economy, ko e meʻa maʻu ai. Economy, ko e fonua ko eni mo e ngaahi koloa lava pē tauhi kitautolu. Pea fakahanga ki ai e faʻahinga policy fokotuʻutuʻu ko eni. Ko e fakakaukau ʻoku pehē te tau fakafalala pē ki he ko e hili ʻo ake ni ka. Kuo pau ke tau toe ngāue mo e ngaahi policy foʻou ko eni liliu. Koeʻuhi ke tau lava ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi koloa. Toutai peseti 3 tau ngāueʻaki. Pea ko e meʻa ʻoku mau vakai ai feinga ʻi holoki mo e ika, mai ngaahi vaka ika mei Siaina. ʻA ko ʻenau ngāue mei Pasifiki ʻo mai totongi. Holoki e ika mei he paʻanga ʻe 35, he paʻanga ʻe 12. ʻAku la pula ka fakamuʻa ka fakatapu, ʻoku sai ka ke sino pē ʻikai. ʻA ko ʻene ifo ki he kakai hūfanga fakatapu. Paʻanga ʻe 10 tuʻunga, ʻomai ia. Ka mau fai feinga. ʻOku ʻikai ko e toutai ia ko e pē fanga kiʻi vaka namo. Tuʻu he taimi ni ke tau taha ki loto. Ka te lava ʻe ʻomai ʻa e ika te ne feʻunga ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Ko e langa ē Sea. ʻOku pau ke fiemaʻu ke ngāue fakataha. Ko e meʻa naʻe fakahanga he puleʻanga ko eni ʻi Maʻasi. Ui e fakataha fakafonua. National Development Summit. Ko e langa fakalaka ia ke lava pē ia ʻe ha sino. Kuo pau ke kau kātoa mai. ʻEne ʻAfio mo e kau pea ko e tāpuaki ia. ʻA e felingiaki fakakaukau ʻi he fuʻu haʻohaʻonga mo e kakai tokolahi. Tonga ni mo muli ni. Ka ko e meʻa ʻe feituʻu ia, naʻe lalanga ki ai ʻa e siate folau fakaʻekonōmika mo e langa fakasōsiale, naʻa tau fononga ai koeʻuhi ko e kau mai e kakai. Kau mai e kakai. ʻOku lahi ʻaupito ngaahi fokotuʻutuʻu naʻa mau fou mautolu ai ko e ngaahi fakakaukau pē. Ka ʻoku ʻikai ke tesi, ʻikai ke mahino ia. Ka ko e meʻa kuo pau ke mateuteu e taki ke ne fai ha liliu lahi. Koeʻuhi pē ke ne fakaʻosi e fonua. Ko e meʻa hono hoko, kuo pau ke fakamaʻu he taki ia ʻa e meʻa ke ne vakaiʻi ke fakaleleiʻi e tuʻunga lolotonga. Taimi ni ko e taha e palopalema ko e penisini, siʻisiʻi e penisini. Mau ʻosi kamata ngāue ʻosi haʻu e taha mei ʻAmelika. Mau kamata leva ʻa e scope studies. Te mau kamata pē ʻi Sānuali, hono vakaiʻi ke lava ʻai pē ha ngaahi tukuʻanga lolo ia heni. Mau vakaiʻi mo e ngaahi motu. Haʻu hanga fakataha pē ʻa e vaka hangatonu mei Singapore ki heni. Koeʻuhi ko e palopalema ko ē mau ʻosi ngaʻunu vave leva. Koeʻuhi ko e ngāue ko ē, ka poupou mai ngaahi hoa ngāue kehekehe. Ko hono ʻuhinga, ʻo ne fakaleleiʻi e tuʻunga lolotonga. Ko e kautaha shoreline ko e Lulutai, taha foki e meʻa mautolu ʻoku vakai. Mo Minisitā ko eni Tonga, pea pē na plus mau ia. ʻA e tuʻunga fakaʻofa e kautaha ko eni. Pea ko eni kuo mau ō ki he tuʻunga he taimi ni, fakalaka, mau ʻosi lava he taimi ni, naʻe vakapuna ko ē naʻe ʻekisiteni. ʻOsi felotoʻaki, felotoi pea mo nautolu haʻanau vakapuna. Kaniseli ia fai pē totongi e paʻanga maluʻi pea fakafoki e taha moʻua ki Tonga. Lava ia. Ko e taumuʻa ke lava fakamāʻopoʻopo ko e hili ka mau hanga ki he kahaʻu. Pea fai mo e fakamāʻopoʻopo e founga ngāue, sisitemi mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea fakafetaʻi ko e ngaahi kautaha ʻe ua. Kuo nau sio mai, vakaiʻi e Lulutai, nau pehē te nau lava ʻo tokoni mai hono fakalele mo e fakaleleiʻi. Pea tali nautolu ke ʻosi fili Fale Alea. ʻA e fili ko eni ko e hā e puleʻanga foʻou, te nau talanoa mai, ke sio ki he mapi mo nau fetokoniʻaki, ke fakahoko ʻa e ngāue ʻa e Lulutai, kautaha vakapuna, koeʻuhi ke lelei ʻa e fonua. ʻEiki Sea, fakalakalaka mo e ngāue fakapuleʻanga, ʻai mo e ako ke nau akoʻi kinautolu, ko e fuʻu mīsini foki ia. Feinga ke ava he lohoaʻatā ke ō, liliu ko e ʻulungaanga ko ē, ka ʻoku te fakafetaʻi, ʻoku ngāue mai pē kakai ia. Ka, ko e pule ʻoku nau fakasio hake taki, palēmia ko e taki, meʻa ni ʻoku ke commit ke ngāue, meʻa ni ʻoku ke ngāue fakamātoato, meʻa ni ʻoku ke fai totonu, meʻa ni ʻoku ke ʻai pē ia ke pē ʻikai. Ko e taha e ngaahi meʻa mau toe sio ke fakamole. ʻIkai ngata pē sio fakalūkufua, mai macro, mau sio ki he meʻa. Ko e fakamole ko e mo composition. Taha e meʻa naʻa mau tokanga puleʻanga ko eni. Paʻanga ke folau, fakangatangata pē ke folau sai, fakasiʻisiʻi. Ngaahi meʻa ke overtime, ngaahi meʻa. ʻAi mai paʻanga ko ia, ʻalu ia. Ko e konga hono ua ko e meʻa. Pau ke mau consolidate, ko hono ua. Refocus, reprioritize. ʻAlu pē koloa, invest ʻi he feituʻu ko ē, ʻoku ʻi ai ʻene impact, ko e ola lelei ki he fonua. Ko e meʻa mau ai. Fakalelei, ʻosi ko ia, fakamāʻopoʻopo, refocus, ko fē meʻa mahuʻinga, ka tau ʻalu. Pea ʻikai ngata ai ke mau tauhi ia, sustain, pea ʻikai ngata ai, ko hono ʻuhinga, ke tupulaki ʻa e growth, ke fua ʻe he kakai ʻo e fonua. Sea, ko e fokotuʻutuʻu ia Sea. Ko e drugs, tauʻi e drugs. Feingaʻi ngaahi founga foʻou, hono feingaʻi ke tuku, hū mai ngaahi koloa ko eni, ngaahi meʻa. ʻOku ou fakamālō ki he minisitā naʻa ne tokangaʻi, mālō ʻaupito. Taimi ni naʻe fai ngaahi meʻa pē foʻou. ʻA ko e taumuʻa ai pē. Feingaʻi, naʻa punipuni. Pea ngaahi meʻa ni hangē meimei taʻefakalao, ka ko e punipuni foki. ʻE punipuni ngaahi meʻa ʻoku tau pehē, ʻe lava fakahaofi e fonua ni. Pea ko e ngaahi meʻa ai. Pea mau vakai, e ngaahi, pea ko e meʻa, pea ko e meʻa ngaahi meʻa ia ke toe fakaleleiʻi ia. Ka ko e anga e ngaahi meʻa māhina ʻe 10 ʻoku mau fou mai ai. ʻOku mahuʻinga ia e taki, ke ne fai e fakalelei e ngaahi meʻa. Ko hono meʻa foki ʻe taha. Ka ʻoku hoko he fili Fale Alea kotoa pē. ʻOmai e kau poupou kia kita ke te ʻeta mai. Fiemaʻu ke u ʻai ē, fiemaʻu homau vāhenga. ʻOua ʻe haʻu ha taha ia pehē ke kau mai. Ka ke ʻosi ange ko e fakafiefia. Tama, ʻo tuku kotoa ia. Fai ʻaki pē ho tuʻutuʻuni fakapotopoto maʻa e fonua. Hono ʻikai fakafiefia. ʻOmai pē ngaahi meʻa ko ia ke fai tokanga ki ai. Kae tuku mai pē ia ke tuʻutuʻuni fakapotopoto. Ko ia ko e vīsone ki he kahaʻu, ko e vīsone ki he ngāue ki he Tonga ʻe toe lelei ange. Toe lelei ange, hangē ko e lau, e kaveinga ʻoku fonau ʻoku mau fai ai. Fakamāʻopoʻopo mo fakafalelei tuʻunga lolotonga. Kae lava ke langa ha Tonga foʻou. ʻOku toe lelei ange. Kae toe monūʻia ange. Kae toe sai foki ki he kakai hono kātoa. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mau tuʻu pē he pongipongi ni ke fai ʻa e kole. He ʻoku ʻikai ngalo ia. ʻA e folofola ko ē ʻa e Tama Tupou ʻUluaki, ʻuluaki fā, 1875. Ko e Fale Alea ni, ko e monūʻiaʻanga, ko e malaʻiaʻanga. Ko e Fale Alea ni, ko au mo ʻeku taki ko e kei tokanga, ko haku fāmili mo haku kulupu. Ko e fonua ko hono lelei ia. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ia. Pea mau ʻi heni pē ʻaho ni, mātuʻa ko eni. Pea ko e fehuʻi foki ia. Pe ʻoku maʻu feʻunga ko e kakai ke nau toe hoko atu e taki pē ʻikai. Pea ʻoku ou tuku atu pē ia kiate kimoutolu he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e fatongia ia mo e fehuʻi he ʻaho ni. Ke totonu pē ke tau nofo hē ka tau fakaongo. ʻOku ou tui ko e fai hui he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, tāpuakiʻi pē hoku hoa, neongo ko e Haʻapai pē foki. Lord Fakafanua, ʻa e tuʻu ʻoku fai, pea mo e ngāue lelei naʻe fai. Pea ʻikai ngata ai ko e ngaahi ngāue naʻe lelei naʻe lava. Māhina 10 ʻoku fakafetaʻi ki ai. Fakamālō ki Heʻene ʻAfio, Kapineti mo e Fale Alea mo moutolu kātoa. Pea mo e fonua kātoa. Ko e lava pē ha meʻa ia ko kimoutolu. Ka ha meʻa naʻe tōnounou, tōnounou e motuʻa ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. ʻIkai ke toe fai ha meʻa, ko e ʻosiʻosingamālie. ʻOku ou tauange pē ki he ʻOtua ke ne kei fakamonūʻia ʻa Tonga. Ko ʻetau fili ʻaho ni koeʻuhi mo ʻetau fakaʻamu ai pē ki he kahaʻu. Monūʻia maʻu ai pē, koeʻuhi ko e lelei ʻa e kakai, ʻa ʻEne ʻAfio, pea ko Tonga kātoa. Fakaleveleva e fakahohaʻa, fakatau atu Sea. Mālō. Fakamālō ʻaupito, ʻAisake Malueki, malanga ʻoku fai. Ke u ʻoange faingamālie ko eni kia Lord Fakafanua. Mālō. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai ʻo hotau loto Tonga. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. Fakatapu atu heni ki he Sea Leʻoleʻo, Lord Tangi. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni Valu, ka ko Lord Fotofili. Lord Tuʻivakanō mo houʻeiki. Tapu atu ki heʻeku kaungā fakafofonga fili Palēmia, ʻEiki Palēmia ʻAisake Valuʻeke. ʻOku ou fakatapu atu ki he kau fakafofonga ʻo e kakai. ʻOku ou kole atu ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki. Kau talangofua ki he tuʻutuʻuni kuo ʻomai ʻe he Sea Leʻoleʻo, ʻEiki Sea. Tuku mai taimi ʻo e ongo kenititeiti ke fai ʻena fakamalanga. Ka ko e fakamalanga ʻe fakamaʻunga pē he kaveinga ngāue ʻaho. Ka ko eni kuo ʻomai ʻe heʻeku kaungā fakafofonga ʻene ngaahi kaveinga. Pea naʻa ne pehē ko e taki ke taki lelei. ʻEiki Sea, ʻoku ou tānaki atu. Taki lelei mo faitotonu. Kau pē ki ai e tui moʻoni ki heʻene ʻOtua. Ka ʻoku fiemaʻu e lea ke tatau mo e action. Sea, ʻoku fiemaʻu ha puleʻanga ʻoku fakamaauʻi mo fuatautau ʻe he fonua ʻene lelei mo ʻene kovi, ʻo ʻikai makatuʻunga ʻi heʻene ngaahi palōmesi ka ko e ola ʻo ʻene ngāue. Naʻe meʻa mai he ʻEiki Palēmia, ke fili haʻane Kapineti, pea ʻomai mo ha kau fakafofonga, ke nau umuumu taha mo ngāue fakataha maʻa e lelei fonua. Sea, meaʻi pē he kakai fonua, ʻoku ʻikai ko e meʻa eni ʻoku hoko he ʻaho ni. Pea te u kamata ai mei he hisitōlia talu mei he 2010. ʻA e ngaahi ʻā vahevahe, mo e fekeʻikeʻi ʻi he sōsaieti Tonga ni, hā mahino pē he ola ʻo e feliliuaki holo fakapolitiki ʻo e Fale Alea. Talu pē mei he 2010, hono fili mai ʻa Lord Tuʻivakanō ke hoko ko e Palēmia, ʻosi ʻa e liliu mo e foaki naʻe fakahoko ʻe Tupounima. ʻO hoko mei ai maumau ʻa e vā ʻo e houʻeiki nōpele mo e kakai fonua. Aʻu mai ki he ikuna ʻe Samuela ʻAkilisi Pōhiva ʻa e fili ʻo hoko ko e fuofua Palēmia ko e fili mai mei he kakai ʻi he 2014. Naʻe taukaveʻi ʻa e ngaahi ʻīsiu fakatemokalati pea mo e leʻo ʻo e kakai ki he Fale ni. Sea, koeʻuhi ko e ngaahi ngaʻunu ʻo e ʻaho, naʻe veteki e Fale ʻi he 2017. Pea toe fili mai pē ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Koeʻuhi ko e leʻo ʻo e kakai, pea ʻoku fai fakaʻapaʻapa lahi ki ai. ʻAho ni tau ʻohake ʻa e fakakaukau foʻou ʻoku kehe motuʻa ni koeʻuhi ko e nōpele. Sea, naʻe ʻikai ke fakaʻosi ʻeku malanga, ʻaki ʻeku lau atu e veesi fakaʻosi ʻo ʻetau himi he pongipongi ni. Ka ʻoku ou pehē ke u hopo pē ki ai he taimi ni. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue. Hoʻo koloa ke fakamonū, lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupou ki he lotu, ʻo maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Sea, ko e Tonga eni ʻoku tuʻu atu heni. ʻOku ou feilaulau ʻeku moʻui, tuku hifo ʻeku ngeia mo e lakanga, ke u ngāue maʻa e kakai fonua, koeʻuhi ko e Tonga au naʻe ui. ʻOku ou pole fatongia Palēmia, ke u ʻomi ʻeku lelei taha maʻa e kakai fonua. Ko e taki lelei, Sea, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻelemēniti ʻi he pule ʻa e ngaahi puleʻanga. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke tuifio heni ʻa e ngaahi makatuʻunga faka-Tonga, ke fakamaʻu ai Tonga. ʻOku makehe e fonua ni he naʻe tuku fonua ki langi. Pea ko e meʻa ʻikai ke tau toe lava liliu. Sea, ʻomai ngaahi fakakaukau ʻoku muli ki he Tonga, ke tataki ʻa halaʻi ʻaki e fonua. Ko e anga ʻeku hanga fakamaliʻi ʻa ʻetau ʻulungaanga fakafonua mo e ngaahi fakakaukau fakatemokalati. Ko e good governance, pe ko e pule lelei, ʻoku ʻosi maʻu pē ia ʻi he fakaʻapaʻapa pea mo e loto tō. Ko ʻete maʻu pē ʻa e laumālie Tonga he fakaʻapaʻapa mo e loto tō, ʻe tafe monū mai pē ʻa e pule lelei. Ko e mamahiʻi meʻa, ka te moʻui ʻaki e mamahiʻi meʻa, ʻe maʻu pē ʻa e taliui pe ko e accountability. ʻOku fehuʻia he kakai, pe ʻoku taliui he nōpele kia hai? Ki heʻene kāinga, fonua pea mo e tuʻi. Ko ha toe kakai kehe ia. Neongo ʻoku ʻikai ke fili hangatonu mai ai, mai au ko e ʻEiki Nōpele, mei he kakai fonua, ka ko e taliui ʻoku ʻikai ke ʻi he houʻeiki nōpele, pe ko ʻEne ʻAfio, ka ko e kakai ʻoku nau nofo ʻi heʻeku tofiʻa. Ko Haʻapai, ko Niua, ko Vavaʻu, ko ʻEua, ʻo hāsino mai pē he fōtunga ʻo e houʻeiki mo e laumālie ʻoku ʻoatu he pongipongi ni. Ko e tauhi vā, pe ko e fevaitokaiʻaki. Ka tauhi ʻe Tonga e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ia, ʻa e fā kavei koula, ʻe hā mai pē ʻata ki tuʻa pe ko e transparency. Sea, toki ʻomai ngaahi meʻa ko ia ʻosi maʻu pē pule lelei ia heni Tonga ni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fakasītuʻaʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻunga kitautolu? ʻOmai ngaahi fakakaukau ke ʻomai ngaahi ʻā vahevahe, ke veteki ʻa e totonu fakakonisitūtone ʻa e Tonga ʻoku fili mai ki Fale Alea, ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ʻa e kau fili kakai, nau hoko ko e kau nōpele, ʻo hoko e fale ko eni ko e fale pē taha. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai ʻa e ngaahi lea mo e ngaahi meʻa fakahou houʻeiki ki he kakai ʻoku fili mai ki Fale Alea, he ko e fale eni houʻeiki, ʻoku tau houʻeiki kātoa heni, pea ʻoku tali ʻEne ʻAfio fakatatau ki he konisitūtone, ko e ʻuhinga ʻoku fai feveitokaiʻaki. ʻAho ni, mou fie langa e ʻā vahevahe, ke hā, ke vaeua e fonua, ke hoko atu e fekeʻikeʻi. Hala ia Sea, pea ʻoku ou tui ʻikai ko ha laumālie ke fakahoko ʻaki ʻetau fili. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ʻaupito ki he ʻEiki Palēmia lolotonga, ki he ʻEiki Palēmia mālōlō, ʻe ua meʻa heni he pongipongi ni. Sea, ʻoku ʻikai ko haʻatau fakasiʻisiʻi e ngāue kuo hili. ʻOku ou fiemaʻu ke tau hanga ki muʻa. ʻOku ou mālieʻia he sila ko eni ʻAmelika, ʻAositelēlia. ʻOmai e monumanu ko e kangalū. Tuʻu he tafaʻaki, ko e ʻimu. Ko e ʻuhinga hono ʻomai e manu ʻe ua ko ia, he ko e ongo manu pē ʻe ua ʻoku ʻikai ke lava holomui. Hanga pē ki muʻa, laka pē ki muʻa. Sea, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fie laka ai ki muʻa? Tā ha hala fononga mo ha kāpasa foʻou maʻa e fonua ni. Ko e faingamālie eni ke tau fakatahatahaʻi e fonua. Kamata pē heni he fale ni. Mei he kamata ʻeku pole ʻa e lakanga ko e Palēmia, naʻe ʻikai ke tāpuni ha matapā ki ha fakafofonga, tatau ai pē pe ko ha fakafofonga nōpele, pe ko ha fakafofonga houʻeiki, fakafofonga kakai. Sea, te u kiʻi lave nounou pē, koeʻuhi ko e taimi, toe miniti ʻe 5. Ki he ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke langa hake ai e fonua. ʻUluaki, ko e ngaahi palopalema ʻoku feʻao mo e kakai masiva, mo fua fatongia, pehē foki ki hono lomiʻi hifo ki lalo ʻe heʻetau puleʻanga mo e kakai, ʻoku makatuʻunga pē he ivi fakapaʻanga ʻo e fonua. Ko e palopalema ki he faitoʻo konatapu, ko e palopalema ki he moʻui lelei, ko e palopalema ki he ʻikai ke maʻu ʻa e ivi feʻunga ke holoki ʻa e mafasia e fonua, ʻoku tō hangatonu pē ki he ʻekonomi. Ko e ʻuhinga ʻoku vaivai ʻetau ʻekonomi, ko e vaivai kau taki ke nau taki ʻa e ʻekonomi, pe ko ha kakai ʻoku ivi lahi, ke fakaiviaʻi kinautolu. Tuku hake kau masiva, vahevahe koloa e fonua taau mo totonu. Tau putoʻi kātoa pē ki he pule lelei. ʻOku ʻikai ke monopolize pe maʻu ha taha ʻa e pule lelei, ko ʻene kiʻi koloa pē ia ʻaʻana, ʻikai, ʻoku tau tui kātoa pē ki ai. ʻO hangē pē ko e fā kavei koula naʻa ku lave ki ai, Sea. Ko e nofo ko ē ʻa e society, ke fakaʻatuʻi he kau taki ʻenau ngaahi fiemaʻu. Fēfē ʻa e motu, kuo lahi hono liʻekina kinautolu he ngaahi puleʻanga kuo hili. ʻOku ʻikai ko ha loi ia, Sea. Mo e ngaahi monū ʻoku totonu ke afe mai ki motu, naʻe afe mai ki Tongatapu, Sea, koeʻuhi ko e tokolahi, ko e hā? ʻUhinga. Ko e pule tokolahi ka liʻekina ʻa e niʻihi ʻoku fiemaʻu ke tokoniʻi. ʻIkai ke fie fai iiki, Sea, naʻa lavea ha loto heni. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e kakai fonua. Taha, ko e security, pe ko e maʻumaʻuluta, ke nau ongoʻi ʻoku nau malu. Malu mei he nunuʻa kovi e faitoʻo konatapu. Malu mei he masiva ʻilo. Malu mei he mole ʻenau ngaahi faingamālie koeʻuhi ko e filifilimānako ʻa e pule kau taki. ʻOku tohoaki e lotu, kae liʻaki ʻa e moʻoni meʻa ʻoku ne hanga ʻo tuhu hifo e kakai, ko e vaivai fakaʻekonōmika, pea mo e tali lelei ke taliui ʻa e puleʻanga tatau ai pē pe ko e palēmia, pe ko e minisitā, pe ko e houʻeiki nōpele, ki he lao ʻo e fonua, Sea. ʻO aʻu ki ha kuonga ʻi he taʻu 15 ko eni kuo ʻosi, ʻoku afeʻi pē lao ke fakahaofi kau taki. Anga fēfē ke fili mai houʻeiki nōpele, pea mo e kakai fonua ki he fale ni, pea nau hanga pē ʻo paasi ngaahi lao, ke pehē pē konisitūtone ke fakahaofi pē kinautolu. Sea, ko ha fononga ia ʻoku fiemaʻu ke tau hoko atu ki ai. Ko ha tui ia ki he lotu. Hala, Sea. Ko e solovaʻanga e ngaahi palopalema ko eni, ke ʻomi ha taki ʻoku mālohi, ʻoku ne lava ʻo tataki e fonua mo fakatahatahaʻi ʻa e ngaahi ʻā vahevahe ʻoku ne hanga ʻo veuki ʻa e hala fononga mo e kahaʻu melie e fonua ni. Sea, ko e faingamālie pē eni ʻe taha ʻoku afe mai hili e taʻu pē ʻe fā. Faingamālie pē eni ʻe taha ke fili fakapotopoto e houʻeiki fakafofonga Fale Alea. ʻOfa mai, tau liʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo tuhu hifo e fonua ni he kuohili. Tau kau fakataha, tau langa ha fonua. Sea, ha fonua ʻe finangalo ki ai ʻa e Tama Tuʻi, pea loto lelei ʻa e kakai fonua ke nau hanga mai ʻosi ha taʻu ʻe 10 ki heʻetau fai tuʻutuʻuni ʻaho ni, nau malimali pē mo fiefia ko ʻetau fanga kui naʻa nau fakahoko e foʻi lili ʻi he 2025. Naʻa ku talanoa ʻaneafi ki he liliu naʻe tā ʻuluafe he houʻeiki, Sea. Ko e ʻapi e Tama Tuʻi he taimi naʻe Pilinisi Lavaka Ata ai, naʻe ui ko e fala ʻo Sētane. Ko e kui naʻe mamaʻo atu, Tama Pilinisi Fatafehi. Ko ia naʻa ne liukava ʻa e fala ʻo Sētane, ko Liukava ʻo e ʻaho ni. Sea, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ʻa hono fakatonutonu ʻa e siate folau ʻetau vaka mei he houʻeiki. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku ou fie fakasiʻisiʻi, pe te u toe mei ai, ko ʻeku toto. Ka ʻoku ou fie feilaulau moʻui ke u hoko ko ha sevāniti maʻa e fonua, maʻa e kakai, mei he masiva ki he houʻeiki. ʻOku ou tukulolo atu ʻeku tauʻatāina, ʻikai ko haku tuli haku monūʻia pe ko haku ngeia, pe ko haku kumi ha koloa haku fāmili, pe ko haku poupou ki ha tafaʻaki fakapisinisi. Ka ʻoku ou ʻomi kātoa, kakato kātoa ʻeku ivi ke u foaki pē maʻa e kakai fonua. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e veesi ko ē, Sea, Tama Tuʻi Tonga, tuʻu ʻo ngāue. Ko e Tama Tonga eni tuʻu atu, houʻeiki. ʻIkai ko ha toe kehe. Pea mou fua tautau pē ʻa e ola ʻeku fua fatongia. Talu hū mai, Keisi, ʻi he 2009 kimuʻa he liliu fakatemokalati, naʻa ku hiki nima ʻo poupou ki he meʻa naʻe finangalo ki ai Tupou Nima, ke fakaafeʻi mai tokolahi kakai fonua ke tau kaungā kau ʻi hono tataki fonua ʻaki e ngaahi makatuʻunga fakatemokalati mo pule lelei. Hoko atu pē ʻetau kaungā ngāue, kau fakafofonga Fale Alea. Ke pē fakaʻamu, ko e niʻihi naʻa nau fakasītuʻaʻi au, Sea, ʻoku ou kei ʻofa lahi atu pē kiate kimoutolu. Faingamālie eni, fakahā homou loto ʻaki e melino mo e tauʻatāina, kuo tuku atu e meʻa kotoa, ko e meʻa ʻa e houʻeiki, Sea, ke nau toki hoko atu mo fakakakato e toenga. Fakafetaʻi, Sea, fakamālō ki he Tuʻi ʻo langi. ʻOmi e ivi, mo e kelesi, mo e laumālie, ke loto lahi, ka naʻe ʻikai ke ke veni. Leveleva maʻu Sea, tatau atu. Mālō ʻaupito Lotoʻafanua. Pea ʻoku lava e ʻuluaki fakamalanga e ongo kanititeiti ki he Palēmia fili. ʻI he taimi ni, fakaʻatā ke kimoutolu ko ē ki he fakafofonga, ke fai mai haʻamou poupou. Ko e longa mai pē ʻa e faingamālie. Mālō ʻaupito. ʻIo. ʻOku faingamālie ki Vavaʻu 16. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lolotonga. Tapu mo e Hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea mo e Fale ʻo Tupou. Tapu mo e Feituʻu na ʻEiki Sea. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻi he ouau mamafa ʻo e pongipongi ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakahoko atu ha kiʻi fatongia fakamalanga, ko e poupou ki he kanititeiti kuo fokotuʻu ke hoko ko e Palēmia fili ʻo e fonua ni, Lord Fakafanua. Ko e ʻaho ni ʻEiki Sea ko e ʻaho fakahisitōlia, pea ko e fatongia ʻoku mafatukituki. Pea ko e ʻaho ʻoku fakaongo mai ki he ʻaho houʻeiki, kae pehē ki he kakai e fonua. Ko e ʻaho ke fili ai ha taki ke hoko ko e Palēmia, pe ko e ʻulu ia ʻo e pule ʻuluaki ʻi he fonua ni. Pea ʻoku tau heni ʻEiki Sea ke fakakakato ʻa e fiemaʻu pea mo e fakaʻamu ʻa e lao ʻo e fonua, kae pehē ki hono konisitūtone. Ko e motuʻa ni ʻEiki Sea, ʻo hangē pē ko ia ko e fokotuʻu naʻe meʻa ki ai e Feituʻu na, naʻa ku fokotuʻu ʻa Lord Fakafanua ke hoko ko e Palēmia fili ʻo e fonua ni. Ko e fakafofonga nōpele fika ʻuluaki eni ʻo e vahefonua Haʻapai. Pea ʻoku ʻikai puli ia pe unga ki he houʻeiki mēmipa ʻo e fale ni, pehē ki he kakai e fonua, ʻa hono tukufakaholo, kae pehē ki he puipuituʻa. ʻOku tuʻu e motuʻa ni ʻo fakatatau ki he fokotuʻu naʻa ku fakahoko, kae pehē ki he niʻihi mo e kulupu naʻe poupou ke fakahoko e fokotuʻu ko eni. Ko e tokotaha feʻunga eni ki he lakanga Palēmia ʻo e fonua. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku taka, ʻoku fakatoukatea, ʻoku fakatou-mataʻu ʻi he fonua, ʻi he lotu, ʻi he ako. ʻEiki Sea, ko e huli eni ʻo e toa kuo tahi. ʻIkai sola ha taha ʻe ke ʻi ai. Ka ko ʻetau ʻi heni ʻEiki Sea, fakatatau mo e totonu fakakonisitūtone kuo foaki, ʻo hangē ko e liliu fakapolitikale ʻa e fonua naʻe fakahoko ʻi he taʻu 2010. Foaki ʻe he Tama Tuʻi Tupou Nima hono mafai maʻa e kakai. Ko e fetongi kava ʻa e tuʻi mo hono kakai. ʻOku ʻikai ko ha liukava ʻEiki Sea. Pea naʻe foaki e totonu fakakonisitūtone ko eni ʻi he liliu ko eni mo hono kakano, kano kātoa ai, ke tatau e totonu ʻa e fakafofonga kakai, kae pehē ki ha ʻeiki nōpele kuo fili ki he Fale Alea Tonga, ke ne hoko ko ha kanititeiti ke fili mei ai ha Palēmia fili ʻo e fonua. Kuo pau pē ko e ʻaho ni, tau fatongia konga, tau fatongia ke tau sivisiviʻi ʻa e ngaahi nāunau mo e ouau e taki lelei ʻo fakataumuʻa ki hono puleʻi ha fonua. Ha fonua ʻe melino, fonua ʻe hao, fonua ʻe malu, ka ko e fonua ʻe hiliō, tuʻuloa, pea muʻomuʻa ai ʻa Sihova. Ko e sio atu ki he kahaʻu, kia Tonga monūʻia. Tonga ʻe toe tuʻumālie ange, ka ko ha Tonga ʻe melino pea fāitaha. Pea ko e taimi totonu pē eni ia ʻEiki Sea, ko e mēmipa fili ʻo e Fale Alea. Taimi totonu pē eni ia ʻo e fakamāʻopoʻopo. Taimi totonu ke fakatahatahaʻi e fonua. Ko e fatongia tupuʻa pē eni ʻo Haʻatakalaua mei he tala hisitōlia e fonua. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki Nōpele Fakafanua, ko e tulifua ki he fatongia ko ia. Ko e faʻunga e fonua mo hono tukufakaholo, ʻo hangē naʻe meʻa pē ki ai e kanititeiti. Fatongia e tauhi kakai ʻo e houʻeiki. Faaʻi kavei koula ʻa e Tonga, hangē naʻe meʻa ki ai, ʻi ai e tauhi vā, mamahiʻi meʻa, fakaʻapaʻapa, mo e loto tō. ʻEiki Sea, ko e faʻunga pule fonua, kei lanu mata pē tuʻa niu pangai. Kei tuʻu pē fuka, pea mo e moto ʻe tasila. Vahe ki he konga ʻe tolu, ʻoku ʻi ai e vaʻa fakahoko ngāue, ʻoku ʻi ai e Fale Alea hangē ʻoku tau meʻa he ʻaho ni heni. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e fakamaauʻanga. Pea ʻoku toki fakamāʻopoʻopo ʻi he lotu fakakalisitiane. Fakamaliʻi ʻa e ngaahi kupu. Pea hoko ʻa Tonga, ko ha Tonga ʻoku melino mo tuʻuloa hangē ko e ʻaho ni. Pea mo e fakaʻamu ki he kahaʻu ke tolonga pea tuʻuloa. Ko Lord Fakafanua, neongo ko e ʻEiki Nōpele, ka ko e tangata mateaki fonua. Lea fakapilitānia, ko e statesman. Ko e sino ʻa e Pāpilika, ko e public figure. Pea ko e tokotaha ʻoku moʻui, pea mate ki heʻene lea. Meʻa ʻikai ke ʻaho ni, ʻuhinga ʻaho ni ʻEiki Sea, pehē ki he houʻeiki mēmipa ʻo e Fale Alea, ko ha ʻaho naʻe fakatuʻupakē. Mole ke mamaʻo. Ka ko e ʻaho naʻe ngāue, ʻaho naʻe lotu, naʻe tafe pupuha, naʻa ne inu e fise naua, kuo fanga fakatapu. Naʻe kalanga leʻo lahi hono tukufakaholo. Naʻe fetaulaki mo e ngaahi pole ʻo e kuonga, pea mo e taimi. Ka naʻe kei vanavanaiki mai pē ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki Nōpele, ka ko e kanititeiti ʻoku fokotuʻu he motuʻa ni, kae pehē ki he kulupu ʻoku mau poupou ki ai. Pea ko e konga mahuʻinga ʻene ngāue, ke fakatoka e hala fononga ke faaitaha e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Naʻa ne hoko ko e mēmipa siʻisiʻi taha ʻo e Fale Alea ʻo Tonga ʻi hono taʻu 24, ʻi he taʻu 2009. Sea siʻisiʻi taha ʻo e Fale Alea ʻo Tonga kuo fokotuʻu ki he lakanga ni ʻi hono taʻu 27. Pea ʻikai ngata ai, ko e sea siʻisiʻi taha ia ʻo ha toe Fale Alea ʻi he hisitōlia ʻo māmani fakafale alea ko ē. Naʻa ne fakahoko e ngaahi fakalakalaka mo e liliu lahi ʻi he founga ngāue ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Fakalakalaka e tuʻunga ngāue mo e founga ngāue ʻa e Fale Alea, ʻa ia ʻoku hā sino ʻi he ʻaho ni. Kau ai e ngaahi ngāue naʻe tokoni ki he liliu, ke toe lelei ange e tuʻunga fakapolitikale ʻo e fonua. Pea naʻa ne teke ʻa e Fale Alea maʻa e toʻutupu. Poupouʻi e fakakaukau ke tokolahi ange houʻeiki fafine he Fale Alea. Pea naʻa ne fakakau atu lolotonga ʻene fakahoko fatongia ke hoko ʻa Tonga ko e mēmipa ʻi hono 164 ʻi he kautaha fakafale alea fakamāmani lahi ʻoku ʻiloa ko e IPU. 2014 naʻa ne mālōlō ai mei he ngāue fakafale alea. Feinga ko e ʻUnivēsiti Pasifiki Tonga, fakakakato mo hono mataʻitohi MA ʻi he ngāue fakatipilōmētika, lao mo e pisinisi mei he ʻUnivēsiti ko Jindal Global University ʻi ʻInitia. Foki mai ʻosi ʻene ako ʻo hoko ko e sea ʻo e Fale Alea ʻi he 2017, pea aʻu ki he taʻu fakafale alea kuo tau situʻa ki ai. Ko e hala ia Sea naʻe tofa, pea naʻe fai pē hono lālanga, ko e papata pē ka naʻe lalanga. 2025 ʻEiki Sea naʻe fakafotu hono hingoa ke hoko ko e taha ʻo e kau moʻungaʻi tangata, ko e lisi ʻo e kau taki moʻui ʻiate kinautolu ʻoku nau teke mo taukaveʻi ʻa e mahuʻinga mo e moʻui ʻa e ʻōseni ʻi he Pasifiki. Konifelenisi hono nima ʻa e Kautaha Fale Alea ʻa e Pasifiki, PIPA, Pacific Islands Parliamentary Assembly, naʻe fili ia ke hoko ko e sea ʻo e poate ʻa e PIPA. Naʻa ne toutou lea ʻi he Puleʻanga Fakatahataha pe ko e United Nations, ʻi he Folomu ʻa e Pasifiki pea mo e Kominiueli, hono teke ke maluʻi e ʻātakai pea mo e ngaahi meʻa moʻui ʻo e ʻōseni. ʻI he tui pea mo e vīsone ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻōseni ki Tonga, ko e fonua ʻoku tuʻu ʻi he Pasifiki. Kau ai mo e uki fakamāmani lahi ke fai ha ngāue ki he lavea e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki he feliuliuaki ʻa e ʻea, ko e climate change. Tokanga makehe ki he ngāue maʻa e toʻutupu, ki hono tauʻi e faitoʻo konatapu, mo e taʻemaʻu ngāue ʻa e toʻutupu makehe mei hono fatongia faka-Fale Alea. Ko e Palesiteni eni ʻo e kōmiti pe ko e kautaha ʻakapulu liiki ʻa Tonga. ʻOku manako ʻi hono ohi ʻi Tonga ʻa e kanititeiti ko eni, ʻa e tekinolosia. Ha tekinolosia foʻou ke poupou ki hono teke, pea ke ngāueʻaki ʻa e tekinolosia ke fakafaingofuaʻi ʻa e langa fakalakalaka ʻi he tapa kehekehe ʻo e moʻui. Poupouʻi ʻa e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika tuʻuloa, pe ko e circular economy. ʻAki hono ngāueʻaki ʻa e ngaahi nāunau ʻoku foʻu ʻaki ʻa e koloa pea toutou ngāueʻaki, ke fakasisiʻi ʻa e fakafalala, pea ke tokoni ki he ʻātakai, pea ke kau lelei, pea penefiti mei ai ʻa e fonua. Poupou lahi e tokotaha ni pea naʻe takimuʻa, ʻEiki Nōpele Fakafanua, ki he fakakaukau naʻe ʻiloa ʻi hono fakahoko makehe naʻe fakataha lahi e kau taki Pasifiki, ko e Pacific Island Forum 2050 Strategy for the Blue Pacific Continent. ʻA ia ko e hala fononga ke fengāueʻaki e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki he lēvolo kotoa ʻo e society. Ke langa ha faʻahinga ngāue ʻe ola ki he kakai ʻo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. ʻOku kau heʻene ngaahi ngāue ʻa e maʻuʻanga ivi ʻoku lelei mo maʻamaʻa ange, pea malava ke maʻungofua mei ai ha lelei maʻa e kakai ʻo e fonua fakalūkufua. Ko Lord Fakafanua ʻEiki Sea, ʻoku ne fakafofonga mai ʻa e fetaulaki ʻa e mafai fakatukufakaholo, pea mo e langa fakalakalaka ʻa ia ʻoku feʻunga pea mo e taimi, kae pehē ki he kuonga. Ko ʻene ngaahi taukei, ʻene ngaahi fetuʻutaki fakavahaʻapuleʻanga, ʻa e ngaahi netiueka kuo ne lālanga, talu ʻene fatu mei he kamataʻanga ʻene ngāue faka-Fale Alea, ʻe tokoni lahi ki he fatongia taki ʻi he fonua ni. Kau ai ʻene fakamamafa he toʻutupu, mīsini ki he langa fonua ʻoku ne fokotuʻu, pea ko e taha ia he kau takimuʻa ʻi he Pasifiki, neongo pe ko e hā e ola e fili ko eni. Kau he tangata ʻoku fakaʻapaʻapa lahi ʻi he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Ko ʻene tuʻunga aʻusia fakafakakaukau, ʻoku ne fokotuʻu mai ʻa e ʻata ʻo e falalaʻanga, ʻa e vīsone ʻoku mamaʻo atu, ʻa e ngaahi tefitoʻiʻanga, ʻoku ne fakamālohiʻi ʻa e vā fengāueʻaki, pea ʻe lelei, pea ʻe ola foki ʻEiki Sea. Pea neongo e lahi ʻa e ngaahi nāunau ʻoku tonu ke maʻu ʻe ha taki lelei, ka ko e maʻu ʻe he motuʻa ni ʻeku vakai kia Lord Fakafanua, te u fakamāʻopoʻopo pē ʻa e nāunau ʻo e taki lelei ki he kiʻi meʻa siʻi pē ʻe tolu. ʻUluaki, ko e faitotonu, pe ko e integrity. Ko hono ua, ko e taukei ke fetuʻutaki, ke potoʻi he lea, pea fanongo, hūfanga he fakatapu. Pea ko hono tolu, ke ʻi ai ʻene vīsone, pea mo ʻene taumuʻa. Pea ʻoku fiemaʻu pē ʻa e tolu ni ke vavakao mo e loto lahi ke malava hono fakafaikehekeheʻi e lelei mo e kovi, pea ke ne tohoakiʻi hono kau muimui ke nau tui ki heʻene ngaahi vīsone, pehē ki heʻene ngaahi taumuʻa. ʻOku kāno kakato, pe ʻoku maʻu kakato ʻe Lord Fakafanua e ngaahi nāunau ni. ʻIkai ha taha ʻe haohaoa ʻi he māmani ko eni ʻEiki Sea. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau fakahoko e meʻa ʻoku totonu, pea fakahoko ia ʻi hono taimi totonu. Mahino ko e puleʻanga ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi palani, fakatoka fakataʻu, fakataʻu nima, fakataʻu 10. ʻOku ʻi ai ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ngāue, pe ko ʻene ngaahi polisī, ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi taumuʻa ʻoku fakaʻamu ke aʻusia, hangē pē ko ia ʻoku tau meʻa ki ai ʻi he fakamalanga ʻa e ongo kanititeiti ko eni. ʻOku fakamanatu mai, Palēmia, ʻuluaki Palēmia ʻo ʻInitia hili ʻenau tauʻatāina pē mei Pilitānia. Ko e vīsone, taʻe fai ha ngāue, ko e mohe misi ia. Ka ko e ngāue ʻoku ʻikai hano vīsone, ko e misi fakailifia ia. Fakafofonga mai ʻe Lord Fakafanua ʻa e vīsone ʻoku ngāueʻi, ʻoku tau fakamoʻoni ki he ola ʻa e ngaahi ngāue kuo ne kaufakiʻi mai. Pea ʻoku ʻi ai ʻene vīsone ʻi he langa fakalakalaka fakaʻekonōmika, fakasōsiale, fakatukufakaholo, fakapolitikale, pea ke aʻusia, Sea, hono lelei, kae pehē ki hono taumuʻa. Pea ko e meʻafua ko ia ʻe maʻu, ʻo hangē ko ʻene fakamalanga, ʻo ka finangalo ke hao e fonua, fiefia e kakai ʻo e fonua, pea nau maʻu ha lelei mei ai. ʻOku ou tui ko e fatongia fakapalēmia ʻe malava ʻe Lord Fakafanua, malava lelei ke langa ha Tonga ʻoku malu, ha Tonga ʻoku melino, ha Tonga ʻoku toe lelei ange, pea mo ha Tonga ʻoku tuʻuloa, ka ko ha Tonga ʻoku muʻomuʻa ʻa Sihova he meʻa kotoa. Faingamālie eni talu mei heʻetau liliu fakapolitikale ʻi he 2010, ke ʻomai ha faingamālie moʻo tahi. ʻEiki Sea, ʻoku vakai ki he tafaʻaki mataʻu, ko e ʻOtu Motu ia. ʻOtu Haʻapai, Vavaʻu Lahi, Ongo Niua, Funga Fonua. ʻOku kole ki he houʻeiki mēmipa Fale Alea, ʻomai muʻa ha faingamālie moʻo tahi. Ke mau lave monū ai. Ke mau kau he lau, ke mau lau he kau. ʻAho ni ʻEiki Sea, tuʻu ʻetau tahi. ʻIkai ke tuʻu ia he fatongia ono ʻaho. Ka ʻoku tuʻu ʻetau tahi ke pole. Pole ki he fatongia ʻo e fakamelino. Ke holo ke ʻā vahevahe. Ke tau tuʻu fakataha. Ko e kakai ʻo Tonga. Ko e fonua pē taha. Lord Fakafanua. Neongo ko e ʻEiki Nōpele ka ko e tangataʻi fonua Tonga. ʻOku ʻi ai ʻene totonu fakakonisitūtone ke ne hoko ko e Palēmia e fonua. ʻEiki Sea, lave he motuʻa ni e taimi, fakamaʻu ki he moto ʻe Tasila, ko e ʻOtua mo Tonga. Ko hoku tofiʻa. Pea ʻoku ou poupou kakato, mei he takele hoku loto, mo hoku laumālie, ʻi hono fokotuʻu ʻo Lord Fakafanua, ke ne hoko ko e Palēmia fili ʻo Tonga. Fakapapālangi atu ʻEiki Sea, pehē ki he houʻeiki mēmipa Fale Alea ʻo Tonga, leveleva e fakahoha. Mālō ʻaupito, Fakafofonga ʻo Vavaʻu 16. ʻA e mālie ko eni te u ʻoange ki Tongatapu 4. Mālō. Tau tuku kolōlia ki he Tuʻi ʻo e Langi ʻi he faingamālie ʻoku foaki mai kiate kitautolu ke tau lave ai ʻi he ngāue mamafa ʻo e pongipongi ko eni. Tapu mo e Tama Tuʻi Tupou Ono, ko e Hau Taʻeliliu ʻa e ʻOtu Tonga. Tapu mo e Kuini ʻofeina. Pea tapu ki he Pilinisi Kalauni, ʻUlukālala Tupoutoʻa, kae pehē ki he Pilinisesi Kalauni. Pea tapu atu e Pilinisi Kalaniuvalu Pipili, pehē kia Lord Maʻafu, houʻeiki nōpele ʻo e fonua, mau fakaʻapaʻapa atu. Fakatapu mai ki he ongo kanititeiti, Lord Fakafanua, Doctor ʻAisake Valueke. ʻOmai fakaʻapaʻapa lahi ki he kaungā fakafofonga fili ʻo e Fale Alea makehe ʻo Tonga. Fakaʻapaʻapa atu. Ko e tala fakaʻapaʻapa makehe ki he Feituʻuna ʻEiki Sea Fakataimi, mo hono fakahoko e fatongia mamafa ʻo e pongipongi ko eni. Ka tuku muʻa ke u ʻoatu ha kiʻi fakamalanga nounou ʻe houʻeiki, ko e fatongia ʻoku tau fua he pongipongi ni. Momeniti faingataʻa ʻaupito Sea, ko hono ʻuhinga ko Tonga ko e fonua siʻisiʻi. Fuʻu fekaukauʻaki anga e nofo. Ko e kanititeiti nōpele, ko e nōpele motuʻa ni. ʻOku ou tau ki ai, fakaʻapaʻapa ki ai. Ka ko e ui mātuʻaki faingataʻa eni ʻi hotau fatongia ko e kau fakafofonga fili ʻo e kakai. ʻOku ou ʻoatu ai ʻa e kole fakamolemole Sea, kole, tukuange muʻa ke ʻataʻatā e malanga motuʻa ni, kae pehē ha ngaahi lea ʻe mātuʻaki fakaʻapaʻapa. ʻE taimi tatau pē ke u ʻalu ki he poini. Ko e tala lakanga kotoa pē ʻoku tau maheni ai ʻi he fonua ni, ʻoku meimei tuʻuaki ʻoku ʻomai hono ngaahi condition ʻo pehē kuo pau ke ʻoatu ʻa e tohi talangāue ko ia ʻe totohinima pē ʻo kita, ʻomai mo e taukei ako kae pehē ki he taukei ngāue. Ko e ngāue kotoa pē ʻoku kumi ki he meʻa lalahi ʻe ua ko ia. Ko e puipuituʻa fakaako mo e taukei ngāue. Pea ʻoku ou pehē ʻe houʻeiki, ʻoku mahuʻinga ke kamata ai e motuʻa ni, he kapau te tau pehē ʻe maʻu pē ʻa e ako ʻataʻatā taʻe taukei, pe taukei taʻe ako, ʻe ʻi ai pē kiʻi faingataʻa. ʻOku fiemaʻu ia ke na vakavakaua, kae kakato ʻetau falala. Ko ia ʻoku ou pehē ke kamata ʻi he puipuituʻa fakaako ʻo e kanititeiti ʻoku mau poupouʻi atu ʻa Doctor ʻAisake Malueke, pea u hoko atu ai ʻEiki Sea ki heʻene taukei ʻi he ngāue ʻi he Fale Alea Tonga kae pehē ki he puleʻanga. Ko e tokotaha ni ʻi he 1983 ki he 1985 naʻe maʻu ai hano fakaʻilonga ako BA ʻi he Accounting mo e ʻEkonōmika mei he ʻUnivēsiti ʻo e Pasifiki Tonga. ʻI he 1990 ki he 1991 naʻe maʻu ai hano MA ʻi he Business Administration mei he ʻUnivēsiti Monash ʻi Melipoane, ʻAositelēlia. ʻI he 2006 naʻe hoko ai ko e Certified Practicing Accountant, CPA, ʻAositelēlia. ʻI he 2008 ki he 2013, naʻe maʻu ai hono toketā ʻi he Business Administration mei he ʻUnivēsiti Kuinisilani. ʻI he 2018, naʻe maʻu fakatokangaʻi ai ia ʻi he ngāue ʻi he International Monetary Fund ʻi he vaʻa ki he Pasifiki. Sea, ʻoku ou fie toʻo pē ʻa e kiʻi momeniti nounou ko eni ke fakamamafaʻi. Taimi naʻe fakahoko ai ʻa e fakalelei ki he sekitoa fakapuleʻanga ʻi he fonua ni, 1996, 97, 98. Naʻe kamata ai hono tohi e ngaahi palani ko ē ʻa e ngaahi potungāue. Taimi foki ko ē ko e foʻi patiseti pē. Kuo pau ke ʻi ai ʻenau corporate plan. Tohiʻi e foʻi lakanga kotoa pē, pea kuo pau ke tohiʻi e ngafa e lakanga kotoa pē. Job description, job evaluation, key results area, ngaahi meʻa foʻou ʻaupito. Pea naʻe lele mai e ngāue naʻe ui ʻa e ngaahi palani ia ko e strategic planning. Ko e borrow mei he ʻēlia fakamilitale ko ha ngāue kuo pau ke ʻai ke lava. Taʻu pē taha pea fetongi ʻo toʻo e strategic management planning kae borrow mei he pisinisi ʻo ui ai ko e corporate planning ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻIpi tonu e ngaahi reform ko ia e fakaʻilonga ako e tokotaha ko eni, ko e toketā ʻi he business administration. Sea, kau hoko mai ki he puipuituʻa fakangāue ʻi he puleʻanga. ʻI he 1986 ki he 1991, naʻe hoko ia ko e accountant ʻi he Potungāue Paʻanga. 1992 ki he 94, naʻe hoko ia ko e tokoni accountant pule ʻi he Potungāue Paʻanga. 1994 ki he 2010, naʻe hoko ai ko e CEO ʻa e Potungāue Paʻanga. 2010 ki he 2014, naʻe fili ai ia ki he mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻI he 2014 ki he 2017, naʻe fakanofo ai ia ko e ʻEiki Minisitā ki he Paʻanga mo e Palani ʻa Tonga. ʻI he 2021 ki he 2025, naʻe hoko ai ko e mēmipa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga pea sea ai ʻi he Kōmiti Paʻanga. ʻI he ʻaho 28 ʻo Sānuali 2025 ki he ʻaho ni, naʻe hoko ai ko e Palēmia ʻo Tonga pea Minisitā ki he Paʻanga pea pehē ki he Toutai mo e Pilīsone. ʻIkai ke u toe lave houʻeiki ki he puipuituʻa ngāue fakafaleʻi taukei ʻa e tokotaha ni ko e consultant ʻi he Pasifiki mo muli foki. Kae pehē ki heʻene faiako ʻi he ngaahi ʻunivēsiti kehekehe. Ko e fehuʻi ko ia ʻoku fakahoko ʻe he niʻihi pea ko e fehuʻi totonu eni. Pe naʻe fēfē koā e ngāue mo e taki ngāue ʻa e tokotaha ko eni he kiʻi vahaʻa taimi nounou naʻe hoko ai ko e Palēmia ʻo Tonga, meimei māhina pē eni ʻe 10. ʻE lahi e ngaahi fakaʻuhinga. Ka ʻoku ou fie ʻoatu pē ʻa e konga eni ʻo e folofola fakamāʻopoʻopo ko e hūfituku e Fale Alea ʻo e taʻu ni. ʻA ia naʻe fakahoko eni ʻaho 23 ʻo ʻOkatopa 2025. ʻA ia ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō ki he puleʻanga, kau fakafofonga ʻo e houʻeiki nōpele, pea pehē ki he kau fakafofonga ʻo e kakai, ʻi he ngāue vāofi, ʻo lava ke aʻusia ʻa e ngāue lahi ʻi he vahaʻa taimi nounou ko eni. Ka ʻoku kei lahi ʻa e ngāue ke fakahoko ʻi he fale ni, ʻi he vahaʻa taimi ka hoko mai ʻi he hili ʻa e fakahoko ʻo e fili Fale Alea ʻa ia naʻe toki ʻosi. Ko ʻeku fakaʻamu ke hāsino mai ko e kau fakafofonga ʻoku lotu mo ako. Pea ko honau ʻulungaanga ʻoku moʻui ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa, loto tō, feveitokaiʻaki, mo e mamahiʻi meʻa. Ko e fakamāʻopoʻopo ia ʻoku ou tui ʻe ʻEiki Sea mo Houʻeiki, ʻoku ne hanga ʻo sum up ʻa e ngāue naʻe fakahoko ʻe he tokotaha ni. ʻI ai e niʻihi te nau toki ʻoatu ha ngaahi fakaikiiki kehe ʻamui ange. Ka ʻoku mau fokotuʻu atu e poini ko eni ʻi he mātuʻaki loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Fale ʻEiki ʻo Tonga. ʻOku mau tui ko e taki ʻo e Kapineti ʻoku taau ke fili mei he kau fakafofonga fili ʻo e kakai. Ko e fonua ni, ʻoku ʻi ai hono ngaahi sino pe poutuliki ʻe tolu. Hā ia ʻi he kupu 31 ʻo e Konisitūtone. Ko e Kapineti, ko e Fale Alea ʻo Tonga, mo e Fakamaauʻanga. Meʻa ʻe Houʻeiki, ko e Fakamaauʻanga, ʻoku tokangaʻi ia ʻe he Fakataha Tokoni. Ko e Fale Alea ʻo Tonga, ʻoku tuʻutuʻuni e lao kuo pau ke sea ai ʻa e ʻEiki Nōpele, pea tokoni sea ʻEiki Nōpele. Ko eni ʻa e sino ko ē naʻe tuku mai ʻi he Fakalelei ʻo e 2010 mo e ʻamanaki ʻe kau e kakai ʻi hono tataki e fonua ko e Kapineti. Pea kapau ʻe toe toʻo mo ia, ko ʻene kakato ia ʻa e ngaahi poutuliki ʻo e fonua ni ʻi homau taki. Pea ʻi ai e fifili ai, ʻe fēfē ai ʻetau fengāueʻaki. Mou fakamolemole Houʻeiki, kau ʻoatu ʻa e folofola ʻo e huufi ʻo e Fale Alea ʻi he 2023 ʻoku pehē ni. Pea ʻoku ou fiefia pē ʻEiki Sea, ko e feituʻu na naʻe meʻa mai ʻo lau e folofola tuku ko ē. Ko e taliui ʻo e ngāue. ʻOku taliui ʻa e puleʻanga ki he kakai naʻa nau fili kinautolu pea ki he Fale Alea. Naʻe toe fakamamafaʻi mai ʻa e poini ko eni he folofola huufi ʻo e taʻu ni, he ʻaho 23 ʻo Mē ʻo pehē. Naʻe fakamamafaʻi ʻi he tāpuni ko ia ʻo e Fale Alea ʻa e mahuʻinga ʻo e faitotonu mo e taliui kakato. Koeʻuhi, ka ʻikai ke fakahoko kinaua, pea ʻoku ʻikai leva ke mahino pe te tau tuʻu ʻi fē ʻi he kamata ko eni ʻo e taʻu fakapaʻanga foʻou. ʻOku mahuʻinga ki he fakalele ʻo e puleʻanga ke maau mo ngāue ʻa e taliui ki hono puleʻi mo e ngāueʻi ʻo e paʻanga, koeʻuhi ka ʻikai, pea te tau aʻu leva ki he tuʻunga ʻoku hā e ngaahi fakamole, ʻoku ʻikai hā mahino ʻa e ngaahi fakaikiiki ki hono ngāueʻaki ʻo e paʻanga. ʻOku mau fiefia ke fakahoko atu Houʻeiki ʻo mou meaʻi pē, ko e kanititeiti ko eni, ko e fakafofonga e kakai ne siʻi lava atu ʻo kemipeini, ʻo talanoa mo e kakai, naʻe ʻi ai e fakamole, fakahā ʻene vīsone, tali fehuʻi ki he kakai mo hono vāhenga, pea iku ʻo fili ai ia ʻe he kakai ʻe toko 1568, ko e peseti ia ʻe 72.9 ʻo e kau vouta. Ko e tokolahi taha ia ha kakai kuo fili ʻi ha tokotaha fakafofonga ʻi he fili Fale Alea ko ē naʻe toki ʻosi ʻe Houʻeiki. ʻOku mau tui ko e natula ko ia ʻo e meʻa ko e taliui ʻoku hā ia ʻi ha fakafofonga ʻoku fili ʻe he kakai. Houʻeiki, ʻoku ou pehē pē ke u ʻoatu e taliui ko ia mo hono natula ʻo fakatatau pē mei he kanititeiti ʻoku mau fokotuʻu atu ʻo anga pehē ni. ʻI he fili Fale Alea ʻo e 2010, naʻe fili e kakai ke hū ki Fale Alea. ʻI he fili Fale Alea 2014, naʻe toe fili e kakai ke hū mai ki Fale Alea. ʻI he fili Fale Alea 2017, naʻe fakatō ia ʻe he kakai. Ko ʻenau fai fakamaau ia. ʻI he fili Fale Alea 2021, naʻe fakahū mai e kakai ʻo aʻu ki he ʻaho ni ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. ʻOku tau fiemaʻu ha taki pehē ki he fonua. Ha taki ʻe lava e kakai totongi tukuhau ʻo tuku ki tuʻa, ʻo kapau te nau pehē ʻoku ʻikai taau ʻene fai fatongia. ʻOku hanga ʻe he fili ʻo e taki ʻo ʻai ia ke moʻui taliui. ʻA eni ʻoku lave ki ai ʻa e folofola mei he taloni. ʻE faingataʻa ʻaupito ke taliui pehē ha taki ʻoku ʻikai ke lava e kakai ʻo fili ki loto, vote in, pe fili ki tuʻa, vote out. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ko ha ngāueʻanga ʻe siʻisiʻi ai e meʻa ko e taliui pehē, ʻe lahilahi leva e tukuakiʻi faihala. Ko ia ai ʻoku mau fokotuʻu atu, ko e lakanga Palēmia ʻoku fakapotopoto ke fili ia mei he kau fakafofonga ʻo e kakai. Ko e konga ia ʻo e democratic governance, pe ko e ngaahi pule lelei fakatemokalati, ʻa ia naʻe mokoi ki ai e Hau ʻo folofola mei he taloni ʻi hono huufi ʻo e Fale Alea ʻo e taʻu ni, pea toe hā ʻi he tali folofola ʻa e Fale Alea ʻo Tonga ʻo pehē. Ko e tali folofola eni ʻa e Fale Alea, naʻe ʻave ʻi he ʻaho 28 ʻo Mē 2025. ʻOku mau koloaʻia ʻi he mokoi ho finangalo ke hokohoko atu ʻa e fakalelei fakatemokalati ʻo makatuʻunga ʻi ha tuʻunga fakalakalaka fakaʻekonōmika. Lolotonga ʻoku teʻeki ke fakahoko e ngāue ko eni, ʻoku mau tui ko e fakapotopoto taha ke fili ʻa e Palēmia mei he kau fakafofonga kuo fili ʻe he kakai. Houʻeiki mēmipa Fale Alea makehe ʻo Tonga, ʻoku ou mātuʻaki mafasia hoku loto, ʻā pē ʻanepō, fakakaukau ʻi he ngāue mamafa. ʻOku ʻi ai e kakai ʻi hotau tuʻa ʻoku teʻeki ke fanauʻi, ʻoku nau fakafalala mai ki he ngāue foʻi poini ko ē. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau fakafalala mai ki heʻetau fai tuʻutuʻuni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu mo ʻoatu ʻa e fakatātā ʻo e meʻa ko ē ko e taliui. ʻA e mafatukituki ange, pea toe mahino ange, pea mālohi ange ʻa e taliui ʻi ha taki ʻoku fili ʻe he kakai. Houʻeiki, naʻa mau hū atu ki he Kapineti, ʻoku ʻi ai ʻa e alea ngāue mo e fokotuʻutuʻu ngāue ke fakatau e pasipoti ʻo e fonua ni. Naʻe paasi mai ia mei he Kapineti motuʻa. Naʻe ʻikai ke tali he Kapineti ko ia. Ko e Palēmia taimi ko ia, ko Fika Tolu, Honourable Siaosi Sovaleni. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi ngāue kehekehe naʻe lava ʻo kau ai e siofi, meʻa faka-immigration, meʻa fakalao, naʻe ʻikai ke ne tali. Naʻe toloi mai kia mautolu. Hoko mai ki he Palēmia lolotonga, toutou fakataha. ʻOmi e niʻihi ko eni ʻo fakamatala fakafoʻituitui kia mautolu e kau minisitā e lelei e fakatau e pasipoti. ʻOsi pea nau present ki he Kapineti tuʻo ua. Naʻe ʻikai ke tali. He naʻe ʻosi ʻilo ʻe he kau fakafofonga mo e Palēmia lolotonga ʻoku mau taliui ki he kakai, ʻe ʻi ai ʻa e hohaʻa lahi ʻa e fonua ni ki he ʻīsiu ko ia. Ko e mafatukituki ia ke Palēmia mo taki ha taha ʻoku fili ʻe he kakai, ke fai tuʻutuʻuni pē mo fakakaukau, ko e hā e lau ʻa e kakai ki heʻene fai tuʻutuʻuni. ʻI he tō ʻa e laʻā ʻe aʻu ki he taimi fili, ʻe lava e kakai ʻo tuku ia ki tuʻa pea ʻe taliui ki heʻene fai tuʻutuʻuni. Ko e mafatukituki ia ʻo e lakanga Palēmia ke fili ʻe he kakai. ʻOku ou fokotuʻu atu kiate kimoutolu, neongo ʻetau tauʻatāina, ka ko ʻetau fai tuʻutuʻuni ʻoku fakahoko he ʻaho ko eni, ʻe tuku heni pea ʻalu ki he kahaʻu ʻo tali mai kia tautolu. ʻE nonoʻo kitautolu ʻi heʻetau fai tuʻutuʻuni. ʻOku ou ʻoatu e talamonū lahi ki he ongo kanititeiti mo ʻeku ʻofa mo ʻeku mātuʻaki fakaʻapaʻapa. Ka ko hono ʻuhinga ko e fakafofonga ʻo e kakai. Nofo fifili hoku loto, ko e hā e tuʻutuʻuni te u fai. Pea ʻi he maʻa hoku konisēnisi ʻoku ou fakaʻapaʻapa mo fokotuʻu atu ʻo fakapotopoto taha ʻi he ʻaho ni, ke fokotuʻu atu ʻa ʻAisake Valueke ke hoko ia ko e Palēmia ʻo Tonga. ʻOku ou ʻofa atu mo e loto fakaʻapaʻapa ʻEiki Sea, mālō e maʻu taimi kau tatau atu. Mālō ʻaupito, Tongatapu 4. ʻAme fai mai ki Leuatātaha. Mālō Sea, pea tapu mo e feituʻu na. Pea fakatapu makehe mai kau mēmipa ʻo e Fale. Sea, Sea, ʻoku ou fakamālō pē au he ngaahi malanga kuo tau fanongoa, tau fou mai ai he pongipongi ni. Ko e vaʻinga foki ko e fuhu ʻe Sea, ʻoku ʻi ai foki hono lea. ʻOua ʻe tuki lalo he leta. Ko e politiki foki ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ko hai pē koe ʻe moʻui ko e uina ia. Sea, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau fou mai ai, Sea, ʻoku ou fanongo pea ʻoku ou pehē ʻi he meʻa ko eni ʻoku ʻohake ke tau lau ako, ke tau lau lavameʻa, ke tau lau lotu, ʻai ke tau lau taukei. Sea, kapau te ke foki ki he hisitōlia ʻo māmani, ʻoku ʻikai ke honge fakatātā ia ʻi he ngaahi fokotuʻu pehē. Ke tau tui ki he kakai ʻoku ʻi ai honau ngaahi fakaʻilonga fakaako. Pea taki mai ke tau tui ki he taukei. Pea taki mai ke tau tui ki he lotu. Sea, naʻa ku lele atu ʻo muimui he tama pilinisi ki Senē, ʻAositelēlia. Pea naʻe fakaafeʻi ai kimaua ke mau ki he senitā ʻoku ui ko e Cyber Security Centre. ʻOku fakalele ia ʻe he Potungāue Polisi ʻa New South Wales. Pea mau ō atu ki loto pea u fakahinohino kimautolu ki he ʻuhinga ʻo e senitā ko eni mo ʻene ngāue. Pea ko e meʻa eni naʻe nofo hoku loto he ʻosi ʻa e ʻaʻahi ko ia mo e fakamatala naʻe fai mai kia kimaua. Tala mai he pule polisi, ko e mau ngāue ʻoku fai he taimi ni, ʻoku tala mai he ngaahi ʻapiako, ngaahi kolisi, mou haʻu, mou haʻu he taimi ni. Mou haʻu ʻo lea ki he fānau. ʻA eni ʻoku nau kei taʻu 15, taʻu 16. Ko e kahaʻu eni ʻo e fonua, ka mou haʻu he taimi ni ʻo lea kia kinautolu. Kimuʻa pea nau fili ʻa e hala fononga te nau ʻalu. He ʻoku ua pē, ko ʻenau ʻalu pē he hala fononga ʻo e lelei, pea nau lava ʻo tokoni ki he fonua, pe ko ʻenau afe ʻo ʻalu ʻi he hala ʻo e fakapoʻuli. Pea ko ʻenau ngāue ʻoku fai, ko ʻenau tulituli kei taimi, naʻa tō e poʻuli. Ko e ʻaho ni tau feinga ke tau fetuli holo mo e ngaahi fuʻu ʻata loi. Pe ʻoku nau ʻi fē? Tala mai ʻe he fika ʻo e ʻekonōmika ʻAmelika, 30 tuliliona ʻo e ʻekonōmika ko ia, lahi taha ia ʻi māmani. Ko Siaina, 19 tiliona. Ko e fika tolu, ko e kakai taukei mo ako lelei, nau fai e kaihaʻa. Ko e ʻaho ni Sea ʻoku fakafoki tautolu ki he talanoa naʻe fakatoka ʻe he ʻUluaki Fā. Sea, ko e ʻaho ko ia, naʻe ʻikai lelei e ako ia, naʻe ʻikai ke lelei e taukei ia. Naʻe ʻafio mai pē ʻUluaki Fā ki he tuʻunga mātuʻa ʻoku nau fetāʻutuʻi atu. Ko e ʻaho ni, kuo tau laulanu ho fale. Kuo tau tala kuo kovi ē, kuo sai ē. Ke tuku ē, ʻoku nau pehē kinautolu, kae ʻai ē, ʻoku nau pehē kinautolu. Kau ʻoatu pē fakalea ʻo e ʻaho ko ia Sea. ʻI he ʻaho naʻe fakaava ai ʻa e Fale Alea ʻo Tonga ʻe he ʻUluaki Fā. Pea ko ʻene lea eni ki he kau Fale Alea. Kau fakafofonga Fale Alea, kuo ʻosi fakahā atu ʻa e anga ʻo hoku loto. Ko e lelei ʻa e fonua, ko ʻene monūʻia, pe ko haʻane tō ki mala, ʻoku ʻi homou ʻaofinima pē. Naʻe ʻikai ke ha taukei ia ʻaho ko ia. Naʻe ʻikai ke ha māʻa ia mo Toketā Filōsefa ʻa e ʻaho ko ia. Naʻe nofo ia ʻo sio mai, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku ʻi he loto ʻo e tangata Fale Alea. Ko e ʻai ke tau sio ki he teunga. Naʻa ne fakaʻosi mai ki he sētesi ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne tataki mo fai tokonia kimoutolu ʻi he ngāue ʻoku mou ʻi heni ai ke fakahoko. Kau ʻai atu pē he fakapālangi ʻoku tui ʻoku toe hifo ange fanongo ai. Members of Parliament, I have made known the desires of my heart, the well-being of this country, whether it is blessed or unfortunate, depends on you. May God be with you to guide and help you in the work that you have gathered here to carry out. Naʻe ʻikai sio mai ia ki ha palani, naʻe ʻikai sio mai ia pea ki ha fokotuʻutuʻu. Naʻe ʻikai sio mai ia pe ʻafio mai ki ha koloa, naʻa ne tala mai hono loto totonu. Kau Fale Alea, ka ʻikai ke mou tokanga. Houʻeiki nōpele, ka ʻikai ke mou tokanga. Kau fakafofonga e kakai, ka ʻikai ke mou tokanga. Kau minisitā, ka ʻikai ke mou tokanga. Ko e monūʻiaʻanga pe ko e malaʻiaʻanga hotau fonua, ʻoku ʻi homou ʻaofinima pē. Fakatoka fonua ʻa e ʻuluaki fā, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke foki ki ai ʻetau tokanga. He ʻoku hā ʻi heʻetau konisitūtone pea ko e meʻa ia naʻa ne kumi. Naʻe mahino ki ai, ko hono fale ʻoku pou ʻe ono. Pea ko ia hono tala. Ka naʻa ne kumi ʻa e pou hono fitu. Ko e konisitūtone. Ke langa ha fonua, ke teke ha fonua, ke fakamāʻopoʻopo ha fonua, ʻe fai ʻaki ʻa e konisitūtone. Pea ko e meʻa ia naʻa ne maʻu. Talu mei he 1853, mo e ʻafio ʻi hono langi ʻa e fakakaukau, ke fakamāʻopoʻopo hoku fonua, kuo pau ke u hanga fakatoka ha konisitūtone, ke fai ki ai ʻemau nofo. Mou meʻa ki heʻetau konisitūtone. Houʻeiki nōpele, kau fakafofonga e kakai, te mou nofo pē ko e fale pē ʻe taha. ʻOku mou pehē kapau naʻe kehe ʻene tō folofola. Houʻeiki nōpele, ʻoku mou kehe moutolu. Kau fakafofonga e kakai, ʻoku kehe kimoutolu. Ko e hā e meʻa te tau aʻu ki ai he ʻaho ni? Ko ē ʻoku meʻa ki ai ʻa e kanititeiti. Te tau kē pē mo fetō kehekeheʻaki he taimi ki he taimi, ʻo aʻu mai ki he mōmeniti ʻoku tau ʻi ai. Mou fili mai hamou kau fakafofonga, houʻeiki nōpele. Mou fili mai kau fakafofonga e kakai, hamou kau fakafofonga. Mou ō mai pē ʻo nofo pē he fale pē ʻe taha. Ko e meʻa eni naʻe ʻikai ke talanoa ai ʻa e lipooti ʻo e fakalelei fakapolitikale kia kimoutolu houʻeiki nōpele. Ka mou nofo pē heni ke tau nofo fakataha. Ke tau langa e fonua. He ʻikai langa ha fonua hono vahevaheʻi pehē. Ke tau tui pē ko ē ke tau ō ai pē ʻo tō ki ha faingataʻa. Ko e ʻaho ni ʻoku ui kitautolu ke tau ngāue fakataha mo langa fonua. He ko e fakatoka fonua ena ʻe fai ʻe he ʻuluaki fā. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e leʻo ʻoku ongona. Ko e leʻo mei he taloni. Mou fai fakapotopoto. He ko ʻene tō folofola ia ʻi he 1875. ʻOku ʻikai ke u ʻi heni au ke kumi haʻaku tuʻumālie mo hoku fāmili. He ʻoku ou ongoʻi ʻa e kakai. Pea ko homou fatongia ia ke mou nofo ko e fale pē ʻe taha. Ko e fofonga e kakai. Naʻe ʻi ai e faingamālie naʻa ku talanoa ai mo e kanititeiti houʻeiki nōpele. ʻOku ʻikai foki, Sea, ko e fuofua taimi eni ia ke tuʻu hake ai ʻo haʻu. Ko hono tuʻo ua eni. ʻOku ʻeke ki ai. Nōpele, ko hoʻo ʻuluaki haʻu naʻa mau fakafoki koe ki he houʻeiki. Ko hoʻo toe haʻu eni. Ko e hā e meʻa ʻoku makehe? Pea ko e pē naʻa ne ʻosi puʻaki. Ko ʻeku ʻi heni ke fakatahatahaʻi kitautolu. Pea ʻomai mo e fofonga ʻo e kakai. Ko ia ʻoku maʻu. Sea, ko e kuonga kotoa pē kuo ʻi ai hono ui. Kuo ʻi ai e taimi ni tau fakaongo tuli. Ko e fakatoka fonua ʻa e ʻuluaki fā. Ko e kuonga hono ua, naʻe ʻi ai e ui ke lavaʻi e fakapuepue. ʻIkai ke loto ki ai e niʻihi ia. Kuonga hono tolu, ui mai tau fakamāʻopoʻopo ʻetau nofo. ʻI ai pē faʻahinga ʻe naʻe laulaukehe. Kuonga hono fā ko e kuonga ʻo e langa fonua. Ko e makatuʻunga ia ʻetau inu melie he ʻaho ni, ko e kuonga hono fā. Kuonga hono nima, ui mai tau fakalelei. ʻI ai pē faʻahinga ia, ʻoku ʻi ai pē ʻenau fakakaukau kehe. Ko e kuonga eni hono ono kuo lea mai. Kuo lea mai e taloni, kuo ui mai e taloni, kia kitautolu hono kotokotoa pē. Kau fakafofonga, mou fai fakapotopoto. Houʻeiki nōpele, mou fai fakapotopoto. Fale Alea, mou fai fakapotopoto. Sea, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ʻo e taloni. Ka tuʻunuku e fonua ka fakatamaki, ʻoku tā mai mei he taloni e fakatokanga. ʻOku tā mai mei he taloni ʻa e fafangu ke tau ʻā. Ko e uho ia ʻo e ʻaho ni, Sea, ke tau moʻoni. ʻOku tau ʻi heni ke tau langa fonua ʻaki ʻa e moʻoni. ʻOku fiemaʻu ki he fale ni ʻa e kakai ʻoku vēkeveke mo e kakai ʻoku moʻoni. Sea, ko e foʻi taimi ʻoku ou fakatokanga ki ai. Lahi foki e meʻa ia ko e ʻata loi. Ui he lea fakapapālangi ko e fake. He kapau te ke ʻata loi, te ke haʻu he fale ko eni mo ha ʻata loi, te ke fakangalingali, te ke fakaʻalinga lelei. ʻE kehe ho kofu tuʻa mei ho kofu loto. Ka ʻe moʻoni ʻa Ulumia. Monūʻia ha tangata ʻoku ne fata holo, pea ʻikai ke ne hanga ʻo tokangaʻi ko e meheka ko ha taha ke na kaungā ō. Pea naʻa moʻoni ʻa e hiva ʻanau Saimone. Naʻe tui ʻe ʻasi ha kiʻi laione, ʻo ne kofu pea ne teki pōlepole. Kae kata loto e fepale ʻa ʻĪsope, mou fafanguʻi atu naʻa ku kei mohe. Sea, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ia ke fai ha tokanga ki ai ho ʻaho, he ko ho ʻaho eni. Ko e hā ha ngaahi meʻa te tau tokonaki ki he hala fononga? ʻOku tau tokanga ke fakatuʻumālieʻi fakaʻekonōmika hotau fonua, pea fakasiʻisiʻi e kau ʻa e puleʻanga he ngaahi ngāue ʻoku totonu, ko e ngaahi ngāue ʻa e sekitoa tāutaha. Tau fakaʻaiʻai ʻa e kau ʻa e kakai ʻi hono fakalele mo ngāueʻi fakaʻekonōmika ʻa hotau fonua, ʻaki hano fakamālohiʻi mo fakaleleiʻi ʻa e ngāue fakavāhenga. ʻOku totonu ke tau tokanga ki he meʻa ko eni, Sea, ke ʻi ai ha sisitemi ʻoku maʻa, merit-based system, ke ne hanga ʻo ʻomai ʻi he faituʻutuʻuni ʻa e puleʻanga mo e Fale Alea ʻa e meʻa ʻoku tonu, ʻa e fakamaau totonu, ʻa e moʻoni koeʻuhi ko e kakai. Fairness, justice, integrity and the rule of law. ʻOku mahuʻinga, Sea, ke tau tokanga ki he masiva. Ke ʻoua te tau ʻuluaki toʻo tautolu mei he kulo, pea toki tufi momo e kakai. Ko e ako, Sea, ko e mataʻikoloa ʻa e fonua ni. Ka ke tau fakapapauʻi ʻi hono liliu ko e meʻangāue ke ne tufa e faingamālie maʻa kinautolu ʻoku siʻi. Ko e sekitoa tāutaha ʻoku fai ki ai e talanoa ʻoku tānaki 400 tupu miliona ke ne fakapaʻanga. Sea, ko e kole atu mo e tuku mai ki he miniti ʻe 5 ke fakaʻosi. Ko e sekitoa ʻa e puleʻanga ʻoku tānaki ʻa e paʻanga ʻe 400 tupu miliona ke fai ʻaki ʻa e ngāue ko ia, ʻoku totonu ke vakavakaiʻi lelei ʻa ʻene fai fatongia ʻoku tonu mo lelei. Tau sio ki ha sisitemi ʻoku ne tokangaʻi lelei ʻa e moʻui kae aʻu atu kiate kinautolu ʻoku tuʻu laveangofua. ʻIkai ke ngata ai, ke tau sio ki ha fōtunga ʻo e anga ʻetau nofo ʻoku fakakau mai ʻa e tokotaha kotoa pea mo e sōsaieti ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Pea ʻikai ke ngata ai, ke tau tokangaʻi muʻa ʻa kinautolu ʻoku tuʻu laveangofua. Pea ke tau fakapapauʻi ʻoku tau ngāue lelei, pea mo tau ngaahi kupu ngāue ki he ngaahi fatongia ʻoku totonu ke tau fakahoko. Sea, ʻi he ngaahi ʻēlia kuo mau fou mai ai ʻi he māhina ʻe 10 kuo ʻosi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fai ki ai ʻa e tokanga lahi. Koeʻuhi ko e moʻui mo e lelei ʻa e kakai ʻi he ʻēlia ʻo e maʻuʻanga ivi ke fai ha tokanga lahi ki ai. Pehē foki ki he ngāue fakapuleʻanga ke lelei ange ʻene fai fatongia, ko e ngaahi ngāue lalahi ʻi he hala puleʻanga, mo e ngaahi uafu ke aʻu atu ʻa e fai fatongia ko ia pea mo hono fehokotaki ʻo e kakai ʻi he ngaahi vahe motu mo e ngaahi feituʻu ʻoku teʻeki ai ke aʻu ki ai e fakalakalaka ʻi he ngaahi ʻēlia ko eni ʻo kau ai e folau vakapuna. Pehē foki ki he ʻēlia ʻo e feliuliuaki ʻa e ʻea, ke fai ki ai ha tokanga. Ko kole atu, ʻai pē mo fakamāʻopoʻopo mai. Ko ia. Mālō. Mālō Sea. Ko e fakamāʻopoʻopo Sea ʻoku pehē ni. Ko e houʻeiki nōpele eni kuo tuʻu hake ʻi heʻene pole tau ki he fatongia. Sea, ʻoku ou poupou ki ai ʻi he ʻuhinga kuo u ʻoatu. He ʻikai tuʻu toko taha. ʻOku ʻi ai ʻene kapineti ke tokoni ki ai ke fai ʻa e fatongia ko eni. Ka ʻi ai haʻane fehālaaki, ʻoku ʻomai pē ʻe he konisitūtone ʻa hono maluʻi. Ke tau tuku ia ki tuʻa mo fai hano fakaʻilo fakafaleʻi. Sea, ʻoku ʻikai ke u tui ko ʻene taumuʻa ke meʻa mai ia ʻo faʻu ha kapineti, he ʻikai ke falala ki ai e fono. ʻOku ʻi ai e kakai mo e kau tangata ho fale ʻoku nau tuʻu tafaʻaki. Ko e puleʻanga kuo toki ʻosi, ʻi ai e ngaahi ngāue kuo lau. Ka naʻe ʻikai fai toko taha ʻe he palēmia ʻo e ʻaho. Naʻe ʻi ai hono kau tangata. Naʻa mau ʻi ai. Naʻe ʻi ai pē mo Tongatapu 7. Naʻe ʻi ai pē mo au. Ka ʻoku ou talamonū atu ʻEiki Nōpele ki he fili ʻe fai he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē ʻamanaki lelei ʻa e fonua kiate koe. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e ngaahi meʻa ki, ko e tau fakataha foki kitautolu ʻi he, ko eni ko e fatongia mamafa mo mafatukituki, ka ʻoku mahino pē. Ko e tau kanititeiti ʻoku ua. ʻOku ne mahino pē ko e taha meʻa, te tau ui kitautolu ki he pāloti. Ka ʻoku ʻikai ke u toe sio ki ha maama ʻoku fakaʻilonga mai. Mau pehē, ʻo fitu ē, ʻoku fitu, mālō, Tongatapu 7. Fakafofonga Tongatapu 7. Mālō Sea. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e fonua. Tapu ki he houʻeiki. Tapu ki he kau fakafofonga fili ʻa e kakai. Tapu foki ki he Feituʻu na Sea. Sea, ko e tuʻu pē ke u tokoni ki he mahuʻinga ʻo e mangafā fisifisimuʻa ko eni. Naʻa ku hohaʻa foki Sea ʻi he kamata, ʻa e ʻikai ke fai hono fakafuakava. He ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu he fuakava Sea, ʻoku ou tui tokoni ki hono fakamāʻopoʻopo ʻo e hala fononga. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku malanga ʻaku teuteu Sea. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi pē ʻi muʻa ʻia au. Tohi konisitūtone, Tohi Tapu, tohi tuʻutuʻuni ʻo e fale. Sea, ko ʻeku tokanga ki he ngaahi nāunau ʻoku ʻomai ʻi he fuakava, ke te hoko ko e mēmipa Fale Alea. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu eni. Ke te truly loyal ki Heʻene ʻAfio. Loyal. Ua, tauhi e konisitūtone ke māʻoniʻoni. Tolu, ke fai moʻoni, ʻosikiavelenga. Mate pe moʻui. ʻOmai ho ivi, ʻomai ho poto, ʻomai mo ho taukei. Koeʻuhi ko e lelei mo e tauʻatāina ʻo hoʻo kakai. Sea. Mahino ʻaupito ki he motuʻa ni. Moʻutāfua e kakai e fonua ki he mangafā ʻoku fetaulaki ai ʻo e ʻaho ni. Ko e Palēmia ko eni, naʻa mau ngāue pē. ʻAve kotoa ki ai homau ivi, aʻu ʻo mau tuʻu, koeʻuhi ko e tangi ʻa e kakai ki he fakaaoao ʻo e ngaahi mafai. ʻAho ni kehe. ʻOku ou hohaʻa, he ko e tohi tuʻutuʻuni, Sea, ʻoku talanoa ia ko hono implementations ʻo e folofola fekau, ʻo ha fekau haʻu mei he taloni. Fekau eni ʻoku lave mai ko e ʻatamai he pongipongi. Naʻa ku fanongo pē kuo ʻosi lau e ngaahi tau folofola, ngaahi fekau. Ko e fekau ko eni ʻoku lave mai he pongipongi. ʻOmai e fofonga e kakai ʻo fakamuʻomuʻa. Ngāueʻi fakalūkufua. Tuku hoʻomou siokita. Ko e fekau ia. Ia tuʻutuʻuni ia ke implement. Sea, ʻosi e fili. Mahino mai kia au, ʻoku ʻi ai e kau candidate. Pea naʻa ku hohaʻa. Au ʻave hohaʻa ki he Pilinisi Kalauni. ʻA e mahuʻinga e mangafā ko eni, ke fakamāʻopoʻopo ʻa e fonua. He ʻikai ke tau langa kolotau ai pē ʻo ʻomai ʻetau fakakaukau mo hotau loto kae tuku e konisitūtone. Hangē ko eni, Sea. Ko e konisitūtone, ʻoku ne tuhuʻi lelei mai ai, fili ha Palēmia mei he toko 26 ʻo Fale Alea. Mou fakaʻuta ange ai. ʻOmai nautolu mo ʻenau fakakaukau. ʻIkai, ʻoua te tau muimui ki he konisitūtone. Fai e fakakaukau. Fili pē mei he toko 17. Te ke lau ia, ko e tauhi e konisitūtone ke māʻoniʻoni. Sea, ko e fokotuʻu pehē ni, kapau ko e anga ia e fakakaukau. Mou ō mai ki fale ni, ke tau liliu e konisitūtone. Ke tuhuʻi mai he konisitūtone, fili ʻa e Palēmia mei he toko 17 ʻa e kakai. Pea tau toki ngāueʻi ia. Lolotonga moʻui e konisitūtone, tau hanga fatu ha founga ke fakamāʻopoʻopo e fonua ʻo muimui ki he konisitūtone. He ko hotau lavenga monūʻiaʻanga ia. Ke tau hē fakatonutonu, hē fakatonutonu. Sea, taha e meʻa naʻa ku ongoʻi he folofola tāpuni naʻa ne pehē. Naʻe mahino kiate au ʻene fiemālie he fengāueʻaki ʻa e puleʻanga pea mo e Fale Alea. Fiemālie, angimālie, naʻa ku ngāueʻaki e foʻi lea ko e angimālie ʻa ʻEne ʻAfio ki he fakahoko fatongia e Kapineti ʻaho. Pea naʻa ku fakahoko ki he Palēmia lolotonga, ʻoua te ke hohaʻa pea ke puputuʻu ki he tēpile ʻa e houʻeiki. Fakaafeʻi e kau fakafofonga foʻou. Fakaleleiʻi pē hoʻo toenga Kapineti. Pea ke folau he tui ko ia, ʻoua ʻe fakatau hoosi. Sea, naʻa ku ʻohovale ʻaupito. ʻOhovale ʻaupito. Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, Sea. ʻOku ou fie lau atu ʻa e kiʻi veesi pē ko eni. Veesi 16, pehē hono fakalea: ʻE kāinga, naʻe pau ke hoko ʻa e folofola ʻa ia ne sinaʻi folofolaʻaki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fofonga ʻo Tēvita, ʻo kau kia Siutasi, ʻa e tokotaha naʻa ne hoko ko e takihala ki he kakai. Naʻe puke ai ʻa Sīsū. He naʻe ʻosi lau ia mo kitautolu, pea ne tō kiate ia ʻa e lakanga ni. Naʻe ʻosi lau ia mo kitautolu, pea tō kiate ia ʻa e lakanga ni. Veesi 18 pehē: Pea ko e siana, ko ia naʻa ne maʻu ha ʻapi ʻaki ʻa e totongi ʻo ʻene kākā. Ko ha siana ʻoku ʻofa ki ai ha portfolio. Ko e totongi ʻene kākā ʻo aleaʻi he fakapoʻuli he tuʻa fale ʻa e falala ʻa ʻEne ʻAfio mo e falala ʻa e kakai. Ke aleaʻi he tuʻa fale he fakapoʻuli. Fakafetongi ai, te u ʻoatu ʻeku poupou, ka ke ʻomai e TPM ʻaka. Te u ʻoatu ʻeku poupou, ka ke ʻomai e sea Fale Alea ka au. Fanongo mai. ʻO ne tō ʻo pāfua pea mafahi hono fatu. Pea fuʻu malingi ki tuʻa hono toʻotoʻonga. Ko e ʻuhinga ia Sea naʻa ku hohaʻa ai ʻo fakalea mai fekauʻaki mo ʻetau fuakava. Ko e lau ē ʻa e Tohi Tapu, ko e lau ē ʻa e Konisitūtone. Ka ko e hā ʻetau lau? Te tau tālangaʻi ʻa e fokotuʻutuʻu e fonua ʻi he ngaahi muiʻi hala, ʻe naʻe totonu ke tau ʻomai ki heni. He laumālie ʻo e mateaki fonua. Sea, ʻe fakahoko mai ki he motuʻa ni. ʻUluaki ʻaho pē fakataha e Palēmia mo ʻene kapineti foʻou. ʻIkai ko e kapineti ia ne mokoi mai ki ai ʻEne ʻAfio ke nau fakahoko fatongia. Ko e conditions naʻe ʻoange ʻe he Palēmia, tuku hoʻo TPM ki tuʻa, he ʻoku ou fiemaʻu ʻe au. Pea tuku mo Tongatapu 7 ki tuʻa mei hoʻo kapineti. Kae toki makatuʻunga ai ʻemau fili. Sea, ʻoku ke fakakaukau he haʻonga ʻo e kakai ʻoku tau pehē ko e kakai falalaʻanga. Noble men, honest men, honorable men, ke fai tuʻutuʻuni, ke hala fononga e kahaʻu. Mou pehē, ko e laumālie ʻo ha tāufehiʻa. ʻE fotu atu ia, kātoa e kau fakafofonga foʻou ne hū mai ki fale. Hala ke ʻi ai ha laumālie tāufehiʻa ʻia kinautolu. ʻE lea ʻa Mandela naʻe pehē ni, "Love is more natural than hate." ʻOsi pē ʻenau fakataha mo e Palēmia ko eni mo ʻene kapineti, tō loto e tāufehiʻa, hate. Ka ko e ʻOtua ko e ʻofa. Naʻa nau ō mai pē nautolu, naʻa nau ō mai pē nautolu ʻofeina e puleʻanga, ʻofeina e ngāue naʻe fai. ʻOku ou lea ki he kau fakafofonga. Don't let the same snake bite you twice. ʻIkai ke puli ia. ʻIkai ke puli ia. ʻE ʻi ai ʻeku tui ʻaku Sea. Naʻa ku tui ko e tēpile ʻa houʻeiki. ʻIkai ko ha tēpile ke fakatau hoosi. Tēpile ke nau fakamolumaluʻi. Fakamolumaluʻi ke hā? Ke puleʻi lelei e fonua. He ko e hā? He ko e malu e hau, malu hono fale, malu e houʻeiki, malu e kakai. ʻIkai lava ʻe ha lao, ʻikai ke lava ia ʻe ha ivi ʻo ha taha. Ko e pule lelei pē. Ka ke ka fai hala, ko e meʻa ē te ne maumauʻi e melino ʻa e society. Ko ʻeku fakaʻamu ia. ʻEku toutou feinga ki he ʻEiki Nōpele ko eni. Mou ʻofa mai, tukuange ʻa e Palēmia ko eni. He kuo angimālie mai ki ai e fonua, angimālie mai ki ai ʻEne ʻAfio, angimālie mai ki ai e kakai. He ʻeku fakakaukau pukupuku pē ʻaku Sea. Tuʻo lahi ʻeku fakataha mo ia, ui e konga e kau houʻeiki ʻo mau talanoa e mahuʻinga ʻa e tō folofola, naʻa ko e mangafā eni ke tau fakamāʻopoʻopo. Naʻa ku sio pē au ia ki he hoko atu. Hala ke ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau ʻiate au. Ke ʻilo Sea, ʻa e mangafā ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. ʻoku ou faʻa lea ʻaki foki he ngaahi polokalama fakamaama. ʻEku ʻohovale heʻeku sio, ʻoku ʻata kiate au ʻa e invisible hand ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke u teitei ʻamanaki. Naʻe ʻikai pē teitei ʻamanaki ʻe toe ua e nomination ni he aʻu mai ki he ʻaho ni. Talu pē ʻosi e fili mo e kaila ngahaki pē, ʻoku ou ʻamanaki ʻe taha pē. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ai ki he ʻEiki Nōpele. He neongo kātoa e ngaahi fakaʻuhinga naʻa ku fai, naʻe tō ʻi hono loto ha fekau ke ne kei piki taimi pē. Neongo kātoa aʻu ʻo lea pē ki ai e Pilinisi Kalauni. He anga e fakakaukau, naʻa ko e fokotuʻutuʻu ē ʻa e ʻOtua. ʻIlo ʻene hoko he ʻaho ni Sea. ʻIkai ke u toe veiveiua ʻeku tui. Godly divine interventions. ʻA e fakamaʻu ha loto lahi he ʻEiki Nōpele ke ne hiki hono nima ki he fatongia. Ko e fehuʻi e malanga ʻaneefiafi Sea, ʻi he fakamaʻopoʻopo atu. Are you the one? Or do we expecting someone else? Ko e fehuʻi ia. Ko fē he ongo tangata ni ʻoku mokoi ki ai? ʻIkai ke haʻane tali ange. Ka naʻa ne tuhu ki heʻene ngāue. Naʻa ne fakaʻaikui, fakaʻeveʻeva pipiki. Fakamolemoleʻi e angahala. Fē he ongo tangata ni mo ʻena kemi. ʻOku ne ʻomai e laumālie ko ia. Fanauʻi e tāufehiʻa. Fanauʻi e loto meheka. Fanauʻi e fiemaʻu mafai. Ko fē he ongo tangata ni? Sea, lahi fetuʻutaki mai kia au. Ke ke poupou ki he houʻeiki, poupou ki he kau kolapu. Ko e tali ʻaku, naʻa ku hū mai ki he fale ni. Naʻa ku hanga fakatokangaʻi, ʻoku maʻu pē lelei ʻi he tēpile ko ē, maʻu pē lelei ʻi he tēpile ko ē. Maʻu pē kovi ʻi he tēpile ko ē, maʻu pē kovi ʻi he tēpile ko ē. Pea ko ʻeku defining line Sea, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeku hokala, pe ko e hā matakali, race discriminations. ʻOku ʻuhinga ia ko hai ʻoku ou tui ʻi he fakamaama ʻa e ʻOtua, te ne ʻomai ha langa fonua ʻi melino. Sea, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hake, pea ʻoku ou fie fakalave pē ki ai koeʻuhi ko e kakai. ʻI fakamaopoopo mai e meʻa fakapopo. Ko ia Sea. ʻO fokotuʻu mai ʻo hangē ko e fakatau e pasipoti, te nau takai hake pē ʻi tuʻa fale ʻo fakatau. Ko e lao e konisitūtone Sea ʻoku ne taʻofi e fakatau e pasipoti. Ka fakangofua ke fakatau e pasipoti, fou mai Fale Alea ni. Fou mai he Fale Alea ni, fou ki Heʻene ʻAfio. Kapau ko e meʻa ia he ʻikai loto ki ai e kakai, ko e downfall ia e fonua ni. Ka ʻoku ʻikai ke u tui ko ha meʻa ia ke ʻomai ke fakailifiaʻi e kakai. Naʻe fai e meʻa ko ia he tēpile ko ē. ʻO tala ko ʻAkilisi, ʻoku ne tuʻu ʻi he fale ni, ʻi he mōmeniti ko eni. ʻA e fakamālō, ko e feilaulau, pea mo e falala, kuo nau hilifaki mai ki hoku uma, ʻo kau ai ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he fatongia mamafa, ʻoku ʻamanaki ke tau hanganaki atu ki ai. Ko e sola e motuʻa ni ki he fale ni, ka ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ʻoku sola ai ʻa hoku laumālie pea mo e fakakaukau ki he fale ni. Naʻe ʻosi teuteu pē motuʻa ni ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni. Pea ʻoku ou loto lahi. Pea u tangutu ʻi hoku nofoʻanga, pea u vakavakai ki he kau fakafofonga foʻou, pea u manavasiʻi naʻa faifai ange ʻoku nau ilifia ki ha meʻa ʻoku ʻikai totonu ke nau manavahē ki ai. ʻOku ou maʻu e loto lahi ke u tuʻu, ke u fakahā ʻa e poupou ki he taha ʻo e kau kanititeiti ʻoku na pole ki he fatongia mamafa ko eni. Kinaua, ko kimautolu, kau fili, ʻoku hilifaki ai ʻa e mafatukituki mo e faingataʻaʻia ʻo e fatongia ko eni. Naʻe sai pē kinaua ia. Naʻa ku maʻu e faingamālie ke talanoa pea mo e kanititeiti Lord Fakafanua, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki ai, ko e nōpele ia ʻo Haʻapai. Pea ʻoku ou kolea ʻo fakamolemole mo fakangofua ke tukuange pē muʻa ki he motuʻa ni ke u lea tauʻatāina ʻo fakatatau pea mo e konisēnisi pea mo e ongo ʻo hoku laumālie. Pea ʻoku tatau ai pē ia ki he motuʻa ni, pe ko e hā ha ola ʻo e fili te u fai, pe te u ikuna, pe ʻikai. Ka ko e meʻa ʻoku tui ki ai e motuʻa ni, ʻe tui pē ia ki ai. Pea neongo e hako mo e faingataʻaʻia e folau tahi, ka ko e mau moʻuiʻanga ia ko tahi. ʻE kei lūsia pē ʻa e ʻeikivaka ia ʻo e Tautahi ke tūʻuta ki he fonua ʻoku ne fakataumuʻa ki ai. Ko e taimi naʻe mahino mai ai kiate au ʻa e fatongia ko eni, faingataʻa lahi ʻaupito, ʻaupito. Naʻa ku lotu, naʻa ku ʻaukai, pea u kumi ʻo vakavakaiʻi ʻa e ongo kanititeiti ni. ʻOku na nāunauʻia ʻi he meʻa kotoa pē. Ka tau ka talanoa ki he fā kavei koula, ʻoku na maʻu fakatouʻosi. Taukei, ʻoku na maʻu. Tuʻunga fakaako, ʻoku ʻia kinaua pē. Fiu hono feinga ke fakafaikehekeheʻi ʻa e ongo kanititeiti ni. Pea naʻe ʻi ai ʻa e fakahinohino naʻe maʻu ʻe he motuʻa ni mei he anga ʻo ʻeku fakafanongo ki he laumālie. Naʻa ku fai e kiʻi savea. Lava atu ki motu, talanoa ki he kāinga. Talatalanoa holo mo kinautolu ʻi he ngaahi feohiʻanga kehekehe. Hū mei he ʻapi ki he ʻapi. Ko e feinga ke kumi ki ha ngaahi faleʻi mo ha ngaahi ongo totonu ki ha fili te u fakahoko. Ne u maʻu e ola ko ia pea u foki mai. Naʻa ku fanongo ki he tō folofola, toe foki ʻo fanongo ki he tō folofola tāpuni ʻo e Fale Alea ʻe he Hau ʻo Tonga. Naʻa ku feinga ke u hanga ʻo muimui ofi ke maʻu ko e hā koā e laumālie ʻoku hōifua ki ai ʻa e Hau ʻo Tonga ʻi heʻene tō folofola. Naʻa ku maʻu mo ia. Fakaʻamu e motuʻa ni kapau naʻe ua ʻeku vouti, ke ʻoange taha maʻa hoku kāinga, pea taha maʻa e motuʻa ni. Ka ko hono ʻuhinga ʻoku taha pē. Pea u fehuʻi kiate au, ko hai te ke talangofua ki ai? Ko hai te ke fai honau loto? Ko au, pe ko e kakai naʻa nau fili mai au ʻo makatuʻunga ai ʻeku ʻi heni he ʻaho ni? Kuo ʻosi e fili fakapotopoto e kakai. Tuku mai eni kia kitautolu kau fakafofonga e kakai, pea mo e kau nōpele. Ko ʻenau meʻa ē naʻe fai maʻaku, ʻoku ou ʻi heni ai. Ko e hā ʻeku meʻa te u fai maʻa kinautolu? Ko e poupou ia ʻa e motuʻa ni. ʻOku ʻave fakataha ia pea mo e poupou ʻa Haʻapai 13 kia Toketā ʻAisake Valueke, mo e talamonū atu ki he teuaki ʻo e fili Palēmia te tau hoko atu ki ai ʻi ha ngaahi houa siʻi mei heni. ʻOfa lahi atu ki he Nōpele ʻo Haʻapai, Lord Fakafanua, mo e talamonū atu ki he teuaki ʻo e fili. Leveleva e malanga, tatau atu. Mālō ʻaupito, Haʻapai 13. Ko Haʻapai 12, ʻa e fai mālie Haʻapai 12. Mālō. ʻEiki Sea, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kakato ʻo Fale ʻEiki. Fakatapu kia Houʻeiki, pea ki he fofonga kakai, fakatapu atu ʻEiki Sea. ʻE tā ki he motuʻa ni, ke u lave atu hoʻo malaʻe. ʻOku ou tuʻu pē ko e fakatau ʻo fakamalanga. Pea u ongoʻi kuo toʻo e ʻone mei ʻapi ko ʻOnemato. Ka ke ʻEiki Sea, ko ia tau Fale ʻEiki ni, ke tau fili ha Palēmia ke ne tataki e fonua. Fakamolemole pē ʻEiki Sea, ke ʻoatu pē tupuʻanga motuʻa ni, he ʻoku fakafofonga mai ʻa Haʻapai 12. Motuʻa ni ko e tupu ia mei he Kaho Vailahi Tuʻitavuki, Tongaleleka, Malupō ʻUiha, Faʻatoʻi ʻo Felemea, ʻo Maluheu ʻo Mango. ʻEiki Sea, ko e tāpuaki lahi ʻeku kau ki he Fale Alea ʻo Tonga, he toʻu Fale Alea ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō lahi ki he kāinga ʻeiki ʻo Haʻapai 12. Pea ʻoku ou tuʻu mo e loto ʻaʻapafau ʻo Fale ʻEiki ni, kaukau atu ki he poupou ki he fili Palēmia maʻa e fonua ʻi he taʻu ʻe fā ka hoko mai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻEiki Sea ke lele e taʻu ʻe fā ke ʻosi, he ko e langa hotau fonua ʻoku fiemaʻu ke langa ʻaki e loto lelei. Tuku maʻu pē fofonga e kakai ʻi muʻa ʻiate kitautolu. Pea pehē ki Heʻene ʻAfio mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tuku tokanga mai e kakai fonua, pehē ki hotau kāinga ʻi tuʻapuleʻanga ʻEiki Sea. Ko e hangē ko e lau e tohi, kuo ne ʻosi tokaʻi maʻananga ʻa e meʻa kotoa pē. He ʻoku puli hotau ʻamui ko e ʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fakataha mai koeʻuhi ko e fili ha Palēmia maʻa Tonga. Ko e lakanga mafatukituki-fau. He ʻoku tau taliui ai ki Heʻene ʻAfio mo e kakai ʻo e fonua ʻo fakafou ia ʻi he Fale ʻEiki ni. Talu e tuʻu ʻetau konisitūtone ʻEiki Sea, mo hono levaʻi mai kitautolu ʻe Haʻa Moheofo mo e houʻeiki, ka ʻi he finangalo e taloni ke toe lave atu ki ai mo e kakai ʻo e fonua. Ka ʻi ai ko ha meʻa siʻi eni, he naʻe hiki e tokolahi kau fofonga e kakai mei he toko hiva ki he toko 17. Pea ʻoku tau loto houngaʻia mo fakafetaʻi. He ʻanefē ʻetau kau he lau, mo e lau he kau. Ke tau kau he fili Palēmia. He naʻa tau fokoutua pē ʻo tali koe. Pea naʻe ʻikai ha ʻamanaki ʻe ʻi ai ha kuonga ʻe pehē, ʻe tō mei he taloni, ke tau kau he pole ki he lakanga mahuʻinga pule hotau fonua. Ko e pole ki he Fale ʻEiki ni ʻEiki Sea, ke tau fili ha Palēmia ke ne tataki hotau puleʻanga, ke moʻui lelei hotau kakai. Akoʻi e hako tupu e fonua, hao mo malu ʻetau nofo. Maʻu ngāue e kakai, tautautefito ki he kau ako tutuku, toko lauiafe he taʻu. Tokonia mo fakaivia e ngaahi sekitoa tāutaha, ke langa ʻetau ʻekonōmika, maʻu e ngaahi fakaʻaho e fāmili. Solova ʻa e palopalema mo e nounou ʻa e lolo, ko e palopalema lahi ʻa hotau fonua. Pea melino mo feʻofoʻofani ʻa e nofo ʻa kāinga ʻi heʻetau tali ange e konisitūtone mo e lao ʻo e fonua ʻoku faʻu ʻi he malumalu ʻo Fale, pea ke tuku fonua ʻa Tonga ki langi he ʻuluaki fā. ʻOku tau fakafetaʻi ai. Naʻe toe fakamaʻu mo fakafoʻou he tama ko Tupou Ono ʻi he Mōnite uike kuo ʻosi. ʻEiki Sea, ʻoku tui e motuʻa ni ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe Tonga ia e poto fakaetangata. Mohu faiva he alea, mohu palani fakafonualoto. Ko e taʻu eni ʻe fiha, lele mai e taulanga fakalakalaka, mo e ngaahi ʻuni meʻa ni mo e ʻikai pē hanga ʻunu e fonua ki muʻa. ʻE talamai ʻe he tohi, ʻi he kau ʻa Sihova e langa ko e koto kulanoa pē. ʻIkai kau he leʻo ko e pakalaʻā Siatamaki. Fakafetaʻi, ʻe toe fakamanatu mai ʻe he 64, ko ʻetau konisitūtone mo e ʻOtua moʻui ko ia pē hotau tofiʻa. Ko ia pē fakalakalaka ʻoku tuʻuloa, mo monūʻiaʻanga ia hotau kiʻi fonua. ʻI he kuonga foʻou ni ʻoku fiemaʻu ha Palēmia ʻoku ne maʻu e nāunau, ne tō folofolo ki ai ʻEne ʻAfio, he tāpuni ho Fale ʻEiki, ʻi he tō Fale Alea ne toki ʻosi. Ke hāsino mai ʻa e kakai ʻoku lotu mo ako. Pea ko honau ʻulungaanga ʻoku moʻui ʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa, loto tō, tauhi vā, mamahiʻi meʻa. ʻEiki Sea, matuʻa mo hoku kaungā tautahi, Haʻapai 13. ʻOku ʻi ai e ngaahi fili mo e tuʻutuʻuni mahuʻinga ki homau vahe, kuo pau ke ma foki mai ki he kakai e fonua. Ko hono ʻuhinga ke ʻoua toe liʻekina nautolu ʻi he fai tuʻutuʻuni mo hono langa hake ʻo motu. Kakai eni ʻoku fai ki ai e fakalakalaka ʻi homau nofo, mo nau fakaʻutoʻuta ʻa e nofo ʻi kāinga mo e melino mei motu. Hangē ko e lave ʻoku tehina, ko e tali tatau pē naʻe ʻomai. Ne ʻomi ʻa e tali ʻe fā. Tuʻu maʻu mo poupou ki he pule ʻa e Tuʻi ʻo Haʻapai, ka ko e hau toka ʻo Tonga, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Kei nofo pē Palēmia ʻi he kakai, neongo ko e totonu fakakonisitūtone mo ia ʻa e houʻeiki nōpele. Ne ʻomi mo e ʻuhinga, kuo puleʻi ʻe he ʻEiki Nōpele ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau kaunga ki ai. Fēfē? Tuku mai muʻa ke tō 17. Kuo teuʻi paʻanga tukuhau ʻa e fonua, ngaahi fāmili mo e lotu, ke nau langa hotau fonua. Naʻe toe ʻoatu mo e ngaahi hingoa. Pea ʻoku ou tui ʻEiki Sea kapau naʻe fai ha pāloti pē he fakafonua, ko e ola pē eni ʻe maʻu. Pea ko e peseti ʻe 97 naʻa nau fili ki he Palēmia lolotonga. Ko e poini fika fā naʻe ʻomai, ʻikai ke nau loto ke toe fakatau atu hotau fonua, pasipoti, pe te ma kau ki ha puleʻanga ke nau fai e ngāue ko ia ʻi he kahaʻu. ʻEiki Sea, taha eni ha akonaki mahuʻinga kiate kimaua. Ne tuʻu tafaʻaki e Tautahi ʻo poupou ki he Tāufaʻāhau ke fakatauʻatāinaʻi hotau kiʻi fonua ni mei he nofo pōpula, mei he nofo ʻa e kāinga, mo e moʻui fakalaumālie ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te ma tuʻu ai, he ko e tala ia ʻo e ʻOtu Haʻapai ʻi ho fale ʻeiki ni, he ʻoku mahuʻinga ange talangofua ʻi he fai feilaulau. ʻEiki Sea, fakamolemole pē, ka te u lave atu pē ki he ngaahi meʻa ko eni. Kuo kamata ke matangalo atu e ngaahi ʻaho fakalilifu ʻo e 2006. Pea pehē ki he palopalema hono fakatau e pasipoti ʻo e fonua, kuo toe taʻaki mai ko e kumi tuʻumālie. ʻEiki Sea, ʻoku fēfē hotau masiva ke tau valasi e konga pelepelengesi ʻo hotau Tonga? Kuo hangē kuo honge poto mo mohu founga hotau kakai ke tau maama, taki hotau fonua, ke tau ʻilo ʻIkai ke tau ʻilo ʻe tautolu, ʻEiki Sea, ʻa e loto mo e palani ʻo e kakai ʻoku nau teu ke fakahoko e ngāue ko eni, ka ʻoku hā ʻaupito Haʻapai. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito heni ki he ʻEiki Nōpele, ko e fakafofonga fika ʻuluaki ʻo Haʻapai. Fakatulou atu. Kae fai pē hoku fatongia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ha tuʻutāmaki, ne ʻosi fakatokanga pē Tautahi. Ko e lea fakatau pasipoti ʻoku fuʻu maʻamaʻa fau. Pea ʻoku ongo lelei ki he niʻihi. Ka ko e puipui ʻoku tuʻu mei mui, ko e faingataʻa lahi. Ko e paʻanga ʻuli. Kākā mo faihala, fai tōkonatapu, mo e ngaahi nunuʻa kovi. Talamai ʻe Haʻapai, ʻoua ʻaupito te mou poupou ki ha taki, pe ko ha puleʻanga te nau fakahoko e foʻi ngāue fakavalevale ni. Sea, talu e tataki hotau fale ni mo e puleʻanga Tonga he ʻEiki mei he taʻu ʻe 140 ʻetau konisitūtone. Naʻe toki taʻu 150 pē he taʻu ni. Ko e toki kau eni e kakai e fonua he lau. Pea lau he kau mei he 2014. Fakafetaʻi e ʻofa, fakafetaʻi e tokaʻi. Talu e tataki hotau fale ʻeiki ni, pea fakahoko e liliu fakapolitikale ʻi 2010, ke hiki hake kau fofonga kakai ki he 19, ki he 17, fakamolemole. Mo e fakaʻamu ke tuku mai muʻa ki he kau fakafofonga e kakai, ke nau tokangaʻi atu hono langa hotau fonua. Ko hono ʻuhinga pē ʻEiki Sea, hangē ko ʻeku fakahoko atu kimuʻa, ko e Sea ʻo e Fale Alea mo hono tokoni, kuo ʻosi maʻu ia ʻe houʻeiki. Hā e ʻaonga ʻemau nofo atu he fuʻu toko 17, ʻikai ke fakakoloa kimautolu e fatongia ko ia. ʻEiki Sea, ʻoku ke meaʻi pē, ko e fili Fale Alea e kau fakafofonga e kakai, ʻoku ʻikai ko ha hala fononga faingofua. Motuʻa ni ko e tuʻo tolu eni. ʻOku fou he faingataʻa lahi, loʻimataʻia, feʻamokaki mo e tukuhausia. Taimi lahi e kanititeiti mo hono fāmili. Ka te toki aʻu mai ki he Sea ʻEiki ni. Ko e Sea ni ʻoku mahuʻinga fau. He kuo pau ke te fuhuʻi he taʻu lahi mo e tokolahi, pea te toki aʻu mai ki ai. Ko e ngaahi fatongia ia ʻoku faingofua. ʻEiki Sea, talanoa mālie ʻa Sīsū naʻe fai ʻi Luke vahe 13 veesi 6 veesi 9, ki he fuʻu fiki taʻefua. Pea ko e hiva ia ʻoku ʻiloa taha ʻi he Kilisimasi, pea mo e fakaʻosi taʻu, ʻi hotau kiʻi fonua ni, ʻi homa fungavaka ʻo e lotu mo e Tama Pilinisi Kalauni, ʻo Kala. Taʻu pē eni ʻe 11, mei he 2014, ʻEiki Sea, ko ʻetau feinga ke fetongi. Hāʻele atu e ʻEiki ke ngoue, ʻikai ke ʻi ai ha fua he fuʻu fiki. Ne fakahā ki he tauhi ngoue, tuʻusi. Tuʻusi, fakamolemole kelekele. Lea ange tauhi ngoue, tuku mai pē hano taimi. Keli mo tau fetuku ki ai. He ʻe ola pē. Tau ako mo e tauhi ngoue. Ke tau keli mo tau fetuku. Ne ʻosi hoko e ngaahi puluni lahi ʻa ʻEiki Sea, taʻu eni, mei he 2014. Fakafofonga, kātaki pē fakafofonga, ʻo ʻai pē mo ʻoku pē fakamāʻopoʻopo mai, mālō. Mālō ʻaupito. Ko e kole pē ia ʻEiki Sea. Ko e kiʻi taʻu ʻe taha ʻo e Palēmia, kole muʻa, maʻu hano taimi. ʻOua ʻe tuʻusi e fuʻu fiki he ʻaho ni. He ʻoku tui e motuʻa ni mo e kautahi mei Haʻapai, he ʻikai ke kau lelei ia ki he fonua. ʻOmi ha taimi, kau fakafofonga e kakai, ke nau kei kapiteni pē hotau vaka, ko e Puleʻanga Tonga. Fai ai ʻa e fai fatongia ki he houʻeiki, pea hā pē ki he hau e fonua. ʻOku ou kole pē ki he kau fakafofonga, ka tau lavaʻi hotau loto. ʻOku ou tui te tau lava pē ʻo ngāue fakataha. Ka ʻoku ʻikai ke tau hangē ko e feliliuaki ʻa e ʻea. Ko ʻene kiʻi vela pē hala fononga, kuo laku e mapu, kae lele ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko e lea mei Haʻapai, ʻalu ʻo fai fatongia pē ki he ngali tangata. Pea ko e moʻoni ʻoku matuʻu ai, ko e ʻofa pē hotau fonua, muʻomuʻa e fofonga e kakai, ʻEne ʻAfio, ke tuʻuloa ʻene pule ʻi Tonga. Pea ke hoko e Fale Alea ʻa Tonga, ko e moʻuiʻanga, mo e monūʻiaʻanga hotau kiʻi fonua ni. Fakamālō atu ʻEiki Sea, maʻu faingamālie. Mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku faingamālie ko eni ki he Nōpele ʻo Haʻapai. Mālō. Fakatapu ki he kolosi ʻoku vilingia he fuka ʻi loto palasi. Hau e fonua. Fakatapu atu he Feituʻuna ʻEiki Sea, fakamonūʻia e maʻu ʻo Sea, he ʻaho ni. Tapu ki he Tama Pilinisi, kaeʻumaʻā e houʻeiki e fonua. Pea tapu ki he kau fakafofonga kuo fili mai he kakai e fonua. Fakatapu ki he kau ʻaʻahi ki hotau fale ni he pongipongi ni. Tangata ʻe te au faitoa mamaʻo pea tā ke mai muʻa ha kiʻi taimi Sea, nounou pē, fai atu ai ha kiʻi fakahohaʻa. Naʻe ʻikai ke toe ʻai ke fai ha fakahohaʻa, naʻe ʻikai ke toe fakapalani ia. Lave kotoa e ngaahi fakamalanga ia ki he ngaahi meʻa naʻe fai ki ai. Pea ʻoku ou vakavakai holo. Pea ʻoku ou hangē pē au ko e Tongatapu 7 naʻe ʻikai ke ʻi ai foki ha palani fakahohaʻa. Ka ʻoku ou hangahanga holo pē au ia ke muʻa ʻiate au, Sea, ko e meʻa pē ia ʻoku muʻa ʻiate au, situʻa ki ai Feituʻuna. Ko e sila, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa, pea ko e ongo fuka ena taʻataʻa ʻo e kolosi. Ke fai atu pē e kiʻi poupou nounou ʻaupito pē Sea. Sea, ko e pole ʻoku fai he ʻaho ni, ʻEiki Nōpele, ko e pole taki ia mo e ui mei ʻOtu Haʻapai. Ko e pehē pē ʻOtu Haʻapai, ko e Tautahi ia. Ko e hā e Tautahi? Ko e fuʻu fonua lahi ai ko Vavaʻu. Aʻu atu ki he ongo Niua, ko e funga fonua. Ko e Tautahi, ʻoku fai mai e ui he ʻaho ni. Pea neongo hangē ko e fakamalanga ko eni, ʻo ma kaungā fakafofonga mei he fonua, mei he ʻOtu Haʻapai Sea. ʻO hangē ʻoku mau kiʻi tuʻu fehangahangai. Ka ʻoku ke meaʻi lelei Sea. He naʻa ke toki meʻa atu pē ki he vao nukanuka, ka ko e hulihuli pē ko e funga faʻimata. Ko e tau ia langi ʻOtu Haʻapai ka maveu, veu, veu pē ia. He ko ia ʻoku hoko he ʻaho ni. He ko e Haʻapai veu, ka kiʻi veuki, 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 ko ia, ko Haʻapai. ʻOku fai ai e pole ʻo e ʻaho ni. Pea hangē ko e ngaahi fakamalanga ʻe niʻihi, kuo kiʻi tō kehekehe, hangehangē ke mau nofo pē Nōpele ia he, kae kiʻi fakafofonga e kakai, kuo hangē kuo kiʻi fakafaikehekehe. Ka ko hotau tala, ʻEiki Sea, kapau ko hotau tala ia mei taumuʻa. Pea mo e meʻa ʻoku tauhi ki ai e fale ni. Ke tau tauhi ki he moto, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea mo e konisitūtone mo e lao ʻo Tonga, ko e hala ia. Pea kapau ʻoku ke toe kehe mei ai, neongo e ʻuhinga lelei ʻo tau ki fē, ka ʻoku kei tuʻa koe. Tuʻa koe he konisitūtone. Pea ʻoku mau ʻi loto hala pē ʻoku fai ai e ui ko eni Sea. ʻIkai ke fanongo ha nōpele ia. ʻOku fanongo lelei e nōpele. Ki he hā? Ka hoko ko e taki fonua, ʻe fanongo, ʻoku fanongo. Pea ʻe fanongo. Kau faʻohaʻa mo fakatangi mai e kau fakafofonga ki he ngaahi fiemaʻu honau ngaahi vāhenga, mo e hā e meʻa ʻoku nau tokanga ki ai, ʻoku fanongo. ʻE fanongo, kapau ʻoku ui ki he kapineti. Pea ʻoku pehē atu ʻene kau seniale, kau ʻoatu haʻane fokotuʻutuʻu mo haʻane palani, pea ʻoku nau femeʻaʻaki ki ai, pea ʻoku pehē atu ʻene kau seniale, ke fakamoetolo atu ia, pe tuku fakatafaʻaki ia, pe tuku ʻaupito, ʻoku ʻe fanongo. ʻE fai. Ka ʻoku ʻikai ke hangē, he ʻikai ke lava ia. ʻE fanongo ki he houʻeiki Fale Alea, ka meʻa mai mo haʻane fokotuʻutuʻu mei he puleʻanga, pea fai hono ʻai femeʻaʻaki, pea ʻoku ʻuhinga lelei, ke tuku, pe toe tuku atu ke vakaiʻi fakalelei, ʻe fanongo. Pea mo e hā fua e ngaahi meʻa lelei Sea, ʻi he ngaahi ʻuhinga ko eni kuo ʻosi ʻoatu, ʻi he laumālie ʻo e fengāueʻaki fakataha, ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ki he fonua ni Sea. Ka ko ena kuo ʻosi ʻoatu e ngaahi ʻuhinga, pea ko e ʻEiki Nōpele ko eni Sea, ko ʻene kamata eni hono fononga ia ʻo e vahaʻa ʻo e taʻu 40 ki he 50. Talotoloto ia ʻi he taʻu ʻoku ʻomai he folofola ko ʻetau taʻu fakafolofola ia. Aʻu ki he taʻu ko eni, ko e uhouhonga ia mo e aʻusia ʻa e taukei mo e ngaahi hā fua e ngaahi nāunau kia taki. ʻA eni kuo ʻosi fai atu ki ai e femeʻaʻaki Sea. Ka ko ia, ʻa e ui mo e kole, hangē pē ko e ʻū fakahohaʻa kuo ʻosi ʻohake, ko e pole eni mei motu. Mau ʻosi aʻu hake pē ki he tokoni palēmia, mo e ngaahi fakahoko fatongia ko ia, ka ko e ʻaho ni, ko e taimi ʻoku pole mai e Tautahi ki ha fatongia, ʻikai toe fakaʻapē pe fakaveiveiua. Mau. Toʻo e fatongia ia fua. Pea kuo taimi, tuku mai homou falala houʻeiki, ki he ʻEiki Nōpele mo e pole ʻoku fai. Kuo ʻosi feʻunga ke ne toʻo e fohe, fakaʻuli hotau vaka, pea ke ne ui haʻane kau seniale meia kitautolu heni, ke nau ʻiloki mīsini, ke nau toho mape, ke nau uasi, mo hā fua ʻa e ngaahi meʻa ke tokangaʻi hotau vaka, ke mahino ʻetau fakataumuʻa ki he fakatuʻamelie mo e lelei ki he fonua Tonga. Ko ia, talamonū atu ki he ongo kanititeiti, ʻAisake Malueke, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele. Ko e laumālie ia ʻo ʻetau fili he ʻaho ni, pea ko e fakaʻamu, hā ʻo e ola ʻo e fili he ʻaho ni, tuku ia ʻosi heni ʻaho ni. Ka tau hanga atu ki he laumālie ʻo e ngāue fakataha mo e fepoupouaki. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe taʻeloto ke lelei e fonua. Naʻa tau tupu kotoa pē ʻi he ngaahi fāmili, fekaukauʻaki ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, pea tau fehokotaki pē, tau tupu pē ʻi he ngaahi kolo mo e ngaahi motu ʻo e nofo ʻa kāinga, pea tau piki ki he ngaahi haʻa, tautolu ē. Hā e ola e fili he ʻaho ni, loto ʻo e houʻeiki Fale Alea, tuku ia, ʻosi ia, ka tau hanga atu ki he laumālie, ʻa eni ʻoku tau hanganaki ki ai he Kilisimasi, ke fengāueʻaki ki he lelei fakalūkufua hotau kiʻi fonua ko Tonga. Tuʻa ʻofa. Mālō ʻaupito, ʻEiki Nōpele, kau ʻa Fonua Haʻapai e fakamāʻopoʻopo lelei mai ngaahi malanga. ʻOku ou tui ʻoku tau fakamālie. ʻAi, ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakafoki ki he ongo kanititeiti ke na toe fai haʻana fakamāʻopoʻopo, pea maʻa mai ʻoku ulo mai. Tongatapu 10. Mālō. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi kuo ʻafio ʻi hotau lolotonga. Fakatapu ki he Lao Tonga. Pea ki he Haʻa Maʻafu Keiato, pea mo e Fale Haʻa Moheofo. Fakatapu atu ki he Feituʻuna, ʻEiki Sea, Lord Tangi ʻo Vaonukunuka. Tapu ki he Tomutuʻa ʻo Kaholauta, pea mo e Houʻeiki Nōpele ʻEne ʻAfio. Pea tapu pea mo e kaungā fakafofonga fili ʻa e kakai. Pea tuku ke u fakamalumalu atu he ʻato kuo toka ai he kamataʻanga, Sea, kae ʻatā pē muʻa mo e motuʻa ni ke fola atu siʻi lounonu popua ni. ʻOku ou fokoutua pē heʻeku fokoutuaʻanga ʻo e ongoʻi ʻaʻapa ʻa e ngaahi malanga kuo ʻosi hono toka ai, ʻa e ngaahi kalia lalahi mo e niʻihi ʻoku taukei ʻi he fatongia malanga. Kae tuku pē muʻa ke ʻaloʻalo atu e kiʻi pōpao ni he hala folau. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻaho ni pea mo hono mahuʻinga. Pea ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole, tuku pē ke u hūfanga atu he vaʻe ʻo Matoka, kapau ʻe fai ha loulouaʻa ʻi he fakahohaʻa tuʻa te u fai. Sea, ʻosi e weekend ko eni ʻo aʻu pē ki ʻanepō, e fakakaukau ke teuteu ha meʻa ke fai ha malanga ai he ʻaho ni. Ka naʻe ʻikai pē ke lava ha meʻa ia ʻo ʻai. Fiu au he vakili, pe ko e hā nai ha meʻa te u tokateu ke fai ha fakahohaʻa ʻo Fale ʻEiki. Ka ko e fakaʻosinga pē ʻene hengihengi, kole pē ki he ʻEiki ke toki fakalea pē au ē. Ko Ko e ʻOtua mo Tonga ko hotau tofiʻa. Hangē pē ko e meʻa naʻe meʻa atu ʻaki e Nōpele ʻo Haʻapai. ʻOku sītuʻa ki ai e Feituʻu na ʻEiki Sea. ʻOku ʻikai ko e moto pē ia hotau fonua. Ka ko e kovinānite, ke ne tataki, pea tau muimui ai, ʻi he ko eni, ki he kahaʻu. ʻAho ni, ʻoku lau monū pea lau koloa e Kalisitiane he lolotonga ni, heʻetau fai fononga atu ko eni he taimi ʻo e ʻAtevetu, pe ko e Advent. ʻOku tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi he Kalisitiane ʻa e fakaʻataʻatā ʻa e hala fononga, ʻa e teuaki, ʻa e hāʻele mai hotau Fakamoʻui ko Sīsū, pe ko Sēsū Kalisito he ʻaho ʻo e Kilisimasi. Ko e ʻaho ʻo e veteange, ko e ʻaho ʻo e fakatauʻatāina, ko e ʻaho ʻo e fakatātā, ko e hala fononga. Hangē ko e ngaahi malanga naʻe tokosi he ʻaki, ko e monūʻiaʻanga, pea mo e malaʻiaʻanga ʻo e fonua ni. ʻOku ʻi fale ni. Ko e monūʻiaʻanga, pea mo e malaʻiaʻanga ʻo e fonua ni, ʻoku tafe atu pea mei fale ni. ʻI tuʻa he ngaahi holisi ʻo e fale ni, ʻoku fakaongoongo mai ʻa e kakai ʻo e fonua ʻi Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga, ki he fili te tau fai he ʻaho ni. Ka ko ʻi loto ʻi he fale ni, ʻoku mahuʻinga ke tau fai ha fili, ke ne tataki ʻa e malu, pea mo e tauʻatāina ʻo e kakai ʻoku nau tuku fanongo mai he ʻaho ni. Ko e kiʻi kaveinga ia naʻa ku takatakai holo mo ia Sea, taimi naʻa ku ʻalu ai ki hoku vāhenga ʻo kole ʻenau falala. ʻA e kaveinga ʻoku ou tui ʻoku tonu ke maʻu he mēmipa kotoa pē he fale ni. Foki ki ʻapi ʻaki e nima ʻoku maʻa, pea mo e loto ʻoku ʻataʻatā. He naʻa ku mālieʻia Sea he taimi naʻe fetapaaki ai e kau fatu saame. ʻA e fakahoko mai e Saame 22, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Pea talaange e Saame 23 ia kia Saame 22, Ko ʻeku tauhi ia kia Sihova, ʻikai pē ke u masiva ha meʻa. Kae foki fā e hū ʻa Saame 24. Ko hai ʻoku hake ki he moʻunga ʻo Sihova? Ko hai ʻoku tuʻu ʻi hono potu toputapu? Ko e nima pē ʻoku maʻa, mo e loto ʻoku ʻataʻatā. ʻOku ou ʻofeina ʻa e ongo kanititeiti palēmia fili. Pea ko e hā pē fili ʻoku tau fai, pea ko hai pē ikuna, ʻoku ʻoatu poupou ki he tokotaha ko ia. Ka ko e fili te u fai he ʻaho ni, ʻoku ou fai ʻaki e loto ʻoku ʻataʻatā. ʻOku ou fakaʻamu ko e fili ʻoku mou fai, ʻoku ʻikai ko e fai ʻi he funga ʻo e ʻafungi, pe ko e funga ʻo e tāufehiʻa, pe ko e funga ʻo e ko au pē, ko au pē, kae ʻikai ko ē. Ka ʻoku ʻikai ko e fili ʻoku tau fai, ko e fai ʻi he funga ʻo e tuku hifo ha taha ke maʻu ai haʻate lelei. Ka ʻoku tau fai pē ʻi he loto ʻataʻatā. ʻOku ou tui au ʻoku meaʻi pē ʻe he kau mēmipa kotoa e fale ni, Tau toki kamata ngāue pē ko e fakafofonga ʻi he ʻaho 13 ʻo ʻAokosi, 2023. ʻIkai ke u toe fuʻu kehekehe au mei he kau mēmipa foʻou. Hangē ko e ongo tautahi. Ko ʻeku toki aʻu mai eni ʻaku ki he foʻi mangafā ko ē ʻoku fai ai e fili palēmia. Pea ʻoku ou fakaʻamu, ʻi he aʻusia ko eni, ʻoku ou aʻusia he kiʻi vahaʻa taimi mai ko eni, ʻo aʻu ki he mōmeniti ko eni, ʻe fai ai ha ngāue houʻeiki mēmipa ʻo e fale ni, ke ʻoua toe fai e founga fili palēmia ko ē. ʻOku ou fakaʻamu. He ko e hangē ko e fakamalanga naʻe fai ʻe he fakafofonga mei Haʻapai 13. Mafasia ange kimautolu ia ʻi he ongo fakafofonga. ʻOku ou ʻofeina ʻeku kaungā ngāue naʻa mau fononga mai he Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio. ʻOku ongo kaumeʻa mamae. Ka nau fakahoko ange. ʻOku ou tui ko e foʻi mangafā ko eni. Fononga ko ē. Ko au te u fononga pē. Ko ai pē ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa, mo e meʻa naʻa ku tui ki ai. Pea te u kei tuʻu maʻu pē ai, ʻo tatau ai pē. ʻO tatau ai pē. Sea, ko e ipu vai ē kuo mahu ai ka ke toe lava tānaki. Pea ʻoku ou ʻofeina ʻa e siʻi meʻa pē fakafofonga Tongatapu 5. Fakalongo pē. Siʻi fakalongo pē. Mītia fakasōsiale he taimi ni. Tapu ange mo ia. ʻO aʻu pē ki he lolotonga ni. Siʻi fakalongo pē. Hangē mai ke tau ʻilo. Kanokato e moʻoniʻi meʻa. Ke tau ʻilo e ongo tafaʻaki lōua. Ka ʻoku ou fie tataki ʻetau tokanga, ʻe fakamolemole pē naʻa ku fai ha malomaloaʻa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke toe ʻohake pē tō folofola ʻa Tupou ʻi he tāpuni ʻo e Fale Alea faʻahitaʻu ko eni. ʻA e kiʻi konga siʻi pē ko eni. ʻOku ʻi ai e fakamālō ki he puleʻanga, kau fakafofonga ʻa e houʻeiki mēmipa, houʻeiki nōpele, pea pehē ki he kau fakafofonga ʻa e kakai. ʻI he ngāue vāofi ʻo lava ke aʻusia ʻa e ngāue lahi ʻi he vahaʻa taimi nounou ko eni. Ka ʻoku kei lahi pē ʻa e ngāue ke fakahoko ʻi he fale ni, ʻi he vahaʻa taimi ka hoko mai, ʻi he hili ʻa e fakahoko ko ia ʻa e fili Fale Alea. ʻOku ʻi ai mo e fakamālō ki he ngaahi puleʻanga muli, ʻoku nau fakahoko mai ʻa e ngaahi tokoni kehekehe ki he puleʻanga mo e fonua. ʻOku ʻi ai ʻa e tui, ko e toki kamata eni ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi ngāue lahi, koeʻuhi ke fakasiʻisiʻi ʻa e mole ʻi he maumau, kae lahi ange ʻene lava lelei. Ko e konga kimui ʻo e tō folofola, ko e fakaʻamu ke hāsino mai ko e kakai ʻoku lotu mo ako, pea ko honau ʻulungaanga ʻoku moʻui ʻaki e fakaʻapaʻapa, loto tō, feveitokaiʻaki, mo e mamahiʻi meʻa. Naʻe ʻikai ke u fie fatu haku lea, he naʻa ku fakaʻamu pē ke toki fakalea au he ʻEiki pea te u talanoa atu pē he aʻusia ʻa e kiʻi foʻi māhina ʻe 10 ko eni naʻa ku ʻi he malumalu ai ʻa e ʻeiki vaka ʻa Toketā ʻAisake Valueke, ko e Palēmia ʻo Tonga. Pea naʻe mahino kiate au, ʻo aʻu pē ki he ʻaho ni. Tuku kehe ange e ngaahi makatuʻunga kehekehe ia ko eni ʻoku ʻoatu he ngaahi fakamalanga ki muʻa. ʻOku ou kei falala pē ki ai, ke ne hoko ko e ʻeiki vaka. Kei toe lahi pē ngāue ke fai hangē ko e tō folofola. Kei lea mai pē kakai e fonua, hono vāhenga mataʻifika lahi taha ia, ʻia kimautolu ko eni kau fakafofonga fili. Pea ko e ʻosi atu eni e māhina ʻe 10 ʻemau ngāue he Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio, teʻeki ai tuʻo taha. Teʻeki ai tuʻo taha ke ʻave ha koloa e fonua maʻa hono vāhenga. Ha tangikē vai, ha tanu ha hala. Pea ʻoku ou tui ko e taki ia ʻoku moʻoni. Ko e taki ia ʻoku taki lelei. ʻIkai ko e tau ō mai pē ʻo taki taha uku ʻene fono. Laki ʻai e ngaahi vāhenga kehe, toki ʻai fakamuimui kita. Sea, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he nōpele. Nōpele fakafonua. Toe ai pē mo hoku fatongia ko e kafa. Homau fatongia fakatalutalu pea mei Kauhalaʻuta ki Fangatapu. Fakalāngilangi pē, tuku kimautolu ko eni ke mau tau mo e faingataʻa. Ka ʻoku ou fakapapauʻi atu, ko ʻAisake Valueke, ʻi he kuonga pea mo e maama ʻa ia ʻoku tau ʻi ai, ʻe ʻilo pē he kaivai ia e tala tafatafaʻaki langi. Leveleva e fakahā, kau tatau atu. Mālō ʻaupito Fakafofonga. Pea fakamālō he ngaahi fakamalanga lelei ʻoku tau fanongo ki ai, pea ʻoku meʻa mai fonua, Tonga ni mumuli. Pea ʻoku tau ngaʻunu lelei pē, pea ʻoku ou ongoʻi mei he Sea ko e taimi ke fai ʻetau fakamāʻopoʻopo. Mahino ia ʻoku ofi ke vou. ʻE faingamālie ko eni, ko e ongo kanititeiti ko eni ki he Palēmia fili. ʻE fai ʻena fakamāʻopoʻopo mai. ʻE leu ange ʻa e faingamālie kia Lord Fakafanua. Sea, ʻoku ou fakamālō atu he toe tuku mai e faingamālie ke u fakakakato atu e ngaahi tafaʻaki. ʻO makatuʻunga pē ngaahi fakamalanga ko eni kuo ʻomai mei he kau fakafofonga Fale Alea. Sea, tau kiʻi ʻosi ʻa ʻanenai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke toe lave atu ki ai. Ka koeʻuhi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi poini ʻoku teʻeki ai ke tali atu, te u feinga pē ʻoku lelei taha ke u toʻo e faingamālie ko eni ke u fakakakato atu. ʻO makatuʻunga pē fiemaʻu ke ongoongolelei mo maʻopoʻopo ʻa e mahino mo e ngaahi fakamatala ʻoku ope atu ki he kakai fonua, Sea, naʻa takahalaʻi e fonua ni. ʻUluaki, Sea, ʻoku tohoaki mai ʻa e fakakaukau naʻe fatu ʻa e proposal ʻo makatuʻunga koeʻuhi ko e mahalo kovi, ko e ʻomi ke veuki e fonua ni mo toʻo ai e monū ʻo ha niʻihi pē kae liʻaki e kakai fonua. Hala ke mamaʻo ki ai ha faʻahinga meʻa pehē, Sea. Ko e talanoa ki he pasipoti pelepelengesi, moʻoni. Pea ʻoku ʻi ai e feituʻu totonu ke fakahū mai e talanoa ko ia, Sea. Ko e ngaahi fakamatala confidential lahi ʻoku ʻave ki he puleʻanga, toki maama mai pē he taimi fakapolitikale ke fakalotokoviʻi ʻa e ngāue tauʻatāina ʻa e Fale. Ke fakangalikoviʻi ʻaki ʻa e motuʻa ni. Koeʻuhi ko e mahalo kovi ʻoku fakahū mai ha meʻa ke fakaʻohake e fonua ni. Sea, ʻikai ha meʻa pehē taha ʻi hoku loto. Naʻe ʻi ai e ʻuhinga hono fakahū e fokotuʻu ki he puleʻanga kuohili. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e fiemaʻu vivili e fonua ni, Sea, ʻo makatuʻunga ʻi he nounou fakaivi fakapaʻanga e puleʻanga. Ko hono solovaʻanga ʻa e ngaahi palopalema ʻoku feisia mo e kakai e fonua ni, ko e ʻeconomy mo e ivi fakapaʻanga mo e ivi ngāue puleʻanga. Ko e taumuʻa pē ia, Sea. Ka koeʻuhi ko hono ngāue halaʻaki ʻa e founga ngāue ko eni he kuohili, ʻoku tukuakiʻi ia, te u pehē pē mo au, Sea. Ka ʻoku ou palōmesi atu, hala ke ʻi ai ha loto ke u kaihaʻasi ha koloa e fonua ni, Sea. Ka ko e faingamālie ke tau fakaleleiʻi, pule lelei, tauhi lelei, fou mai ʻi he founga totonu, Sea, ke aleaʻi e ngaahi meʻa ko eni he maama, he funga e Fale Alea, pea mo e public consultation, ʻa ia kuo ʻosi tuʻutuʻuni pē konisitūtone, pea mo e founga ngāue e Fale ki ai, Sea. ʻO kapau ʻe ʻi ai ha taki, pe ko ha puleʻanga ʻe loto lahi ke ne teke ʻa e lelei taha maʻa e fonua, ʻikai manavasiʻi ia, Sea. He ko e meʻa ʻoku moʻoni, ko e meʻa ʻoku totonu, ʻe tuʻuloa pē ia. Ko e loto tāufehiʻa ʻoku teke mai ke fakasiʻisiʻi ʻaki ʻa e langa ngāue, ko e fakaʻamu pē ki he lelei e fonua, Sea. Ua, Sea, ko e ʻomai e tō folofola ke fakasiʻisiʻi ʻaki e feinga ʻa e kau fakafofonga. Ko e ʻomai e tō folofola ke nau toe ai, Sea. ʻOsi foaki e konisitūtone tauʻatāina ki he Tonga kotoa pē ke tauʻatāina ʻene lea. Kau ai ʻEne ʻAfio. Ko e hā e ʻuhinga te tau toe fehuʻia ai pe ʻoku mokoi ki ha puleʻanga pe ʻikai? Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi Tonga ni, kau ai ʻEne ʻAfio, tapu pē mo ia, ʻe pule fakalelei. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻetau konisitūtone, Sea. Ko e puleʻanga fakatuʻi fakakonisitūtone eni. Mei Heʻene ʻAfio, ki he Tama Pilinisi Kalauni, ki he Houʻeiki Nōpele, ki he fakafofonga kakai, ki he taha Tonga kotoa pē, ʻoku pule fakaleveleva ʻa e konisitūtone. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku foaki mai e konisitūtone faingamālie e kakai ke nau toe vakavakaiʻi e puleʻanga ʻaki hono fili ʻa e palēmia fakataʻu fā. ʻIkai toe kehe mei he ʻaho ni, Sea. Mokoi ʻEne ʻAfio ki he konisitūtone, mokoi ʻEne ʻAfio ki he fili fakapotopoto, kuo tuku mai ki he Fale ni he ʻaho ni ke tau fakahoko ʻene finangalo, ke tau fili fakapotopoto. Fuatautau e ngaahi ʻīsiu ko eni kuo ʻohake, fuatautau e ongo kenititeiti, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi kia Toketā ʻAisake Paluʻeke. Moʻoni ʻene ngaahi fakamalanga, moʻoni ʻene ngāue he ngaahi māhina ko eni kuo hili. Ka ʻoku tuʻutuʻuni e konisitūtone, ʻaho ni, te fakaava mai e matapā, ke tau sivisiviʻi e ngāue, fakaava mai e matapā, ke tau fakaava ha matapā ki ha hala fononga foʻou, ʻo makatuʻunga ʻi he meʻa ko eni ʻoku tau kavei, Sea. Ke tuku e fakaʻeiʻeiki, tuku e tāufehiʻa, holoki e ngaahi ʻā vahevahe. Talu mei he kamata e feinga ki he poleʻi e lakanga ko eni, Sea, mo e ʻomai ʻa e laumālie, hā mahino atu pē, Sea, ʻi he fōtunga. ʻIkai ke fai ha tāufehiʻa. ʻIkai ke fai ha kumi tēvolo. ʻO ʻikai makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa ʻoku ʻalu he ope, ʻa e tāufehiʻa mo e lau kovi. Kae makatuʻunga ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni fakapotopoto ʻoku tau ʻilo ko e kakai maama kitautolu he Fale Alea. Makatuʻunga he mou konisēnisi, ke mou meʻa lelei pē ki he ngaahi meʻa ko eni kuo fakamalangaʻi atu. Ko e ʻomai leʻo e kakai, Sea, ko e tali ui, ʻoku tōnounou ʻetau lea faka-Tonga ki he tali ui moʻoni, hono ʻomai e ngaahi ʻelemēniti ʻo e temokalati, ko e accountability, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke te tali ui hangatonu ki he tokotaha naʻa ne fili kita. ʻOku kau pē mo ia, ka ʻoku ʻikai ko e kātoa ia. Ko e accountability, ʻoku tali ui ki he lao e fonua, mo e konisitūtone. Ko e ngaahi lao te ne puke koe ʻo kapau te ke fai hala. Ko e lao te ne fakahū koe. Ko e lau ne fakaiviaʻi ʻa hono fakaʻilo ko ē, pea ʻomai mo e fakamaau lahi, ke ne hanga ʻo muimui e lao, ko e lau ne tuʻutuʻuni mo fakaiviaʻi e polisi ke ne fakahū koe kapau te ke maumauʻi e lao, ko e lau ne fakaiviaʻi ʻa hono tauʻi faihala, ko ia ʻoku fai ki ai e taliui Sea, ko e ʻuhinga naʻe ʻuhinga ai he kamata ʻeku meʻa, ʻeku lea, ko e konisitūtone, ko ia ʻoku pule. Taʻefilimanako Sea. ʻIkai ko e tangata. Ka tau nofo he tangata Sea, ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ʻoku tau falala ai ki he tangata ʻataʻatā, naʻe hoko e tau hono ua. Tau ʻuluaki, ngaahi fonua toʻa ʻo māmani Sea, ko ʻenau muimui he tokolahi, ka nau liʻaki e moʻoni, ko e Tohi Tapu mo e moʻoni. Pea ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻetau konisitūtone Sea. ʻOku ou tukulolo atu houʻeiki. ʻOku ou tukulolo atu. Koeʻuhi, ʻoku ou tui, ko e hā pē hoʻomou fili he ʻaho ni, ko e finangalo pē ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku loto ʻaʻaku ʻi he ongo fakafofonga mei Haʻapai, neongo ne liʻaki ʻe naua ʻa e Tautahi, ko e fanga kui ʻaʻaku naʻe kau he Tautahi Sea. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻena totonu ke na kau mai. Kuo ʻosi fakamatala atu e fakaʻuhinga ʻaʻaku ki he taliui ki he kakai. Pea ko ia Sea, ʻoku ou fie ʻoatu ʻeku fakamālō he taimi ni ki he Feituʻuna, pehē foki ki he kau fakafofonga, kau nōpele, mo e kau fakafofonga kakai. Ko e fakaʻamu ke tau umuumu taha, tau tuʻu fakataha, ko e fale pē eni ʻe taha. ʻOku ou talamonū atu ki heʻeku kaungā kanititeiti. Ko e taimi ʻoku fai fakamalanga Sea, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku hangehangē ʻoku fai haʻatau putu. Ka ko e taimi eni ke tau fakafiefia Sea. Ko e fuʻu kātoanga fakatemokalati eni foaki mai ʻe Tupou Nima ke tau fili tauʻatāina mei he toko ono fakatatau ki he konisitūtone Sea. Mei he toko 26. Pea ko ia ʻoku ou loto lahi ai, koeʻuhi, ko e tauʻatāina eni naʻe foaki mei Falelahi. Pea ʻoku ou toʻo e faingamālie ko eni ke meʻangāueʻaki au he fonua Sea. Fakamālō atu ki he kau poupou kotoa pē, ʻoku ou fakamālō atu ki he niʻihi ʻoku nau fakamāsilaʻi ʻa e motuʻa ni. ʻAki hoʻomou siofi ʻa e fōtunga ʻeku ngāue mo ʻeku fakakaukau, ka ko e anga ia ʻetau fononga Sea. Tau fepoupouaki pē. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ʻetau tō kehekehe ke tō lalo ai ʻa Haʻapai, ongo fakafofonga. Tau kei tuʻu fakataha pē. Ko ʻene ʻosi e ʻaho ni, kei toe taʻu ʻe fā, hoko atu e ngāue. Ko ia ʻoku ou palōmesi atu, ʻikai ke liʻekina kimoua, pea mo hoʻomou kau fakafofonga, kau fili. Moʻoni ʻa e meʻa ʻoku ou pole ki ai, ʻoku ou tui ki he tuʻu fakataha Sea. Ko e meʻa ia ʻoku makatuʻunga ai ʻeku feinga mo pole ki he lakanga ni. Fakamālō atu Sea, maʻu faingamālie. Mālō. Mālō ʻaupito, Lord Fakafanua. Ko e faingamālie ko eni, ʻoange ia kia ʻAisake Valueke. Mālō. Tapu ʻEiki Sea ʻo e Fale Fakataimi, pea ʻoku ou kole ke hūfanga ai pē ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. ʻE tuʻu hake pē motuʻa ni ʻo fokotuʻu ʻeku fakamālō atu. Mālō ʻaupito hono tataki mai e Fale, pea ʻoku ou fakamālō ki he houʻeiki, ʻoku ou tui ʻetau ngaahi meʻa kuo ʻomai, pea ʻoku tau lotu pē hangē ko e meʻa ko e hā e ola te tau ai, ʻoku tau tui ko e lelei pē. Pea ʻoku ou talamonū ki he kaungā fakafofonga ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ke tāpuaki ʻe he ʻOtua, pea tāpuaki kitautolu, ʻetau fili te tau fai. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku tau tave, Tonga monūʻia. Pea ʻoku pehē ʻa e fakamālō, mo e houngaʻia, ʻe vele ʻa e fakahoa ka tau. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻAisake Valueke, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Lava ia e ʻuluaki konga ʻetau fatongia he hoʻatā ni, pongipongi ni mo e hoʻatā ni, pea te tau hoko atu leva ki mālōlō, kae teuteuʻi ʻa Fale ni ki he polosesi hoko ko e fili fakapulipuli. Pea ʻi he mālōlō ko eni kātoa e kau fakaafe, ʻi he foki mai, pea mo e mītia, hangē ko e fakahoa ʻanenai, pea vave ke mou kiʻi talitali pē ʻi tuʻa, kae foki mai e houʻeiki fakafofonga ʻo fai e ouau ko e fili fakapulipuli. Ka te u toki lave ki ai he heʻetau hoko atu. Sai, tau kiʻi mālōlō ʻa e Fale Alea, 2:30.